anseo i Staid Thamhlachta. Gaoth láidir ag séideadh ó taobh na láimhe clé ar dheis. Is ba cheart go mbeadh an-tionchar ag an ghaoth ar chúrsaí anseo. Cailíní Átha Luain sna gnáthgheansaithe gorm agus dubh agus Ruagairí na Seamróige, ar ndóigh, sa ghlas agus bán. Má fheiceann sibh línte ansin ar an bpáirc, línte rugbaí, bhí cluiche dúshláin anseo inné ag Cúige Laighean in aghaidh Cardiff agus creid é nó ná creid, Cardiff buacach 31, 10 inné anseo. Radharc ar an réiteoir ag teacht chun páirce, sin é Ryan Maher. Bhí cabhair aige siúd le Endrit Malavecki agus Aaron Pizarnik mar réiteoirí cúnta. Caithfimid súil ar na foirne, Ruagairí na Seamróige mar sin, Summer Lawless sa chúl, Aoife Brophy, Maria Reynolds le páirtíocht láidir lár báire, Fiona Owens mar lánchúlaí ar dheis, Ella Kelly an t-ógánach ar chlé, Áine O'Gorman, taithí na blianta ar an gcliathán ar chlé, Anna Buckner, ógánach eile ar dheis, Melissa O'Kane, d'imir le Áth Luain i lár báire le Jamie Thompson, Emily Corbett agus Mia Dodge, cailín a tháinig ó Bohemians atá chun tosaigh. Foireann sách láidir chun páirce ag Steph Zambra. Bhuel, radharc ar chailíní Bhaile Átha Luain agus foireann thar a bheith láidir chun páirce. Megan Plasko sa chúl, níl géillte aici ach 7 gcúl sa sraith. Kelly Brennan agus Shauna Brennan atá mar lánchúlaithe. Natalie McNally agus Kaylee Shine sa lár. Kate Slevin, cailín Baile Chláir na Gaillimhe i lár báire. Alexis Strickland sannta isteach ar taobh na láimhe deise. Hannah Vesh ar taobh na láimhe clé. Maddie Gibson, Kelly Brady le 16 chúl i ngach comórtas i mbliana chun tosaigh in éineacht le cailín Shligigh, Róisín Molloy agus neart cainte ag na tosaithe ag cailíní Átha Luain i mbliana, Róisín Molloy, Maddie Gibson agus Kelly Brady agus iad ag aimsiú na cúl. Ar ndóigh an scéal mór b'fhéidir, John Sullivan atá istigh mar bainisteoir sealadach ag mná Átha Luain, an scéal mór ag briseadh an deireadh seachtaine seo caite nuair a sheas Colin Fortune síos agus, bhuel, John Sullivan a bhí le foireann na bhfear istigh anois ag tabhairt cúnamh go Gordon Brett atá mar bhainisteoir cúnta agus as seo go deireadh na bliana. Bhí John Sullivan mar ag tabhairt cúnamh go Graham Kelly le DLR Waves. Tá siad ag iarraidh dul isteach sa cluiche ceannais den cupán don ceathrú bliain as a chéile. Chaill siad anseo anuraidh 6 1 in aghaidh Shels agus, bhuel, bhí siad ag iarraidh dearmad a dhéanamh ar an ceann sin. Cúl amháin ar an ócáid sin ag Brenda Tabby atá imithe ó shoin ach iad buacach sa bhliain 2023. Na seaimpíní, chríochnaigh sé sin 2 2 ar comhscór le Shelbourne agus iad buacach 4 3 ar chiceanna éirice. Ruagairí na Seamróige! Ghnóthaigh siad an comórtas seo 5 bliana as a chéile ón bhliain 1997 suas go dtí 2001. Bhí bua acu sa bhliain 2001 in aghaidh St Catherine's, 3 1 as na Liberties i lár Bhaile Átha Cliath agus ní raibh Ruagairí na Seamróige sa craobh nó sa chluiche ceannais ó shoin. Agus Steph Zambra, bhuel, beidh sí ag iarraidh Dul ar ais isteach sa cluiche ceannais sin, ar ndóigh, sa sraith, an foireann atá sa chéad áit ar 43 pointe in aghaidh an foireann atá sa séú háit ar 27 pointe. Níl cluiche ar bith caillte ag cailíní Átha Luain sa sraith. Agus seo linn an lánchúlaí, Kelly Brennan, ach pas scaoilte, beagáinín ró-uaillmhianach b'fhéidir ag iarraidh Róisín Molloy a scaoileadh. An fód tirim agus coinníollacha, mar a dúirt mé, go maith ach gaoth thar a bheith láidir ag séideadh. Feiceann sibh na bratachaí ansin agus, bhuel, is dóigh liom b'í an t-ógánach Ella Kelly a bhí ag caitheamh an liathróid sin díreach isteach in aghaidh na gaoithe agus léargas ansin ar an cumhacht. Ryan Maher sásta deis eile a thabhairt di an ceann seo a chaitheamh isteach. Ella Kelly, 16 bliana d'aois atá sí, an lánchúlaí nua. Ar ndóigh scéal mór ag briseadh go Ruagairí na Seamróige chomh maith céanna, Scarlett Herron, Cailín Mhuineacháin ag fágáil i rith na seachtaine chun deis a thapú le Hibernians in Albain. Agus, bhuel, cailliúint ollmhór ar ndóigh go Ruagairí na Seamróige Scarlett Herron a chailleadh ach guímid chuile ádh agus dea-ghuí uirthi siúd agus í ag imirt sacair anois le Hibernians in Albain. Agus Áine O'Gorman, taithí na mblianta, uimhir 13, ceannaire Ruagairí na Seamróige agus pas scaoilte siar ag Fiona Owens. Agus Maddie Gibson imithe chun talún, uimhir 17. Bhí focal beag agam le Gordon Brett roimh tús an aicsin anseo agus, bhuel, clár ama thar a bheith dian ar mná Átha Luain, ar ndóigh. Níl sé i bhfad ó shoin a bhí siad san Ísiltír agus iad buacach 2-0 in aghaidh Red Star Belgrade. Ach pas iontach anseo isteach sa mbosca ach an cúl báire Megan Plasko suas thar a bheith sciobtha. Níl géillte ag Plasko ach 7 gcúl i mbliana sa sraith agus tá sí an-chompordach. Cailín as Meiriceá, duine de cheathrar atá as Meiriceá ná cailíní Bhaile Átha Luain. Róisín Molloy, Shauna Brennan, Kelly Brennan. Shauna atá mar lánchúlaí ar clé, Kelly Brennan mar lánchúlaí ar dheis. Molloy. Agus beidh siad ag coinneáil súil ghéar ar Molloy. Contúirt chuile áit i ndáiríre ag cailíní Bhaile Átha Luain agus Kayleigh Shine, cailín Clann na nGael, le pas deas isteach sa mbosca ach léite go maith thiar ansin agus greamú láidir ansin caithfear a rá ag Shauna Brennan. Agus Maddie Gibson, go deas. Faighte anois ag Maddie Gibson. Maddie Gibson, mbeidh sí in ann tabhairt faoin iarracht ach an-chosaint ansin ag Ruaigairí na Seamróige ach deis i gcónaí ag Maddie Gibson leis an deasóg isteach sa mbosca agus, bhuel, léite go maith agus stoptha thiar ansin, is dóigh liom, ag Aoife Brophy. Ach mná Átha Luain anois agus iad ag baint roinnt taitneamh as an seilbh ó thús an aicsin. Anois Shauna Brennan, cailín Baile Chláir na Gaillimhe, déanta go deas ag cruthú spás di féin. Is roinnt deacrachtaí ag Ruaigairí na Seamróige éalú ach caithfear a rá, tá siad ag imirt díreach isteach in aghaidh cóir na gaoithe agus ní bheidh sé éasca, mar sin buntáiste láidir ag mná Baile Átha Luain anseo sa chéad leath. D'imir na foirne seo a chéile ar an séú lá de mhí Meán Fómhair. Níl sé i bhfad ó shoin, coicís ó shoin i mbabhta uimhir 18 den tSraith i Lár Tíre. Áth Luain buacach 2-0 agus na cúil ag tíocht uaidh Kelly Brady agus Róisín Molloy. Ag dul siar go babhta 2 ar an cúigiú lá déag de mhí Márta anseo, chríochnaigh sé ar 1-1, comhscór. Kelly Brady le cúl agus Ruesha Littlejohn. Agus is dóigh sin buille eile do Ruagairí na Seamróige le Ruesha Littlejohn imithe ar ais go Sasana ag ag tabhairt faoi deis nua sacar a imirt arís i Sasana. Cé gur scaoileadh léi ó London Lionesses agus bhí an chéad radharc ansin ar Jamie Thompson. Agus ar ndóigh Jamie Thompson lár báire. Cailín a bhí an-fheiceálach ag aimsiú na cúl anuraidh ach is deacair a chreidiúint nach bhfuil aon cúl faighte ag Jamie Thompson fós i mbliana. 9 gcúl ag Áine O'Gorman. Agus an-chosaint amuigh ansin ag Fiona Owens. Fiona Owens, an lánchúlaí ar taobh na láimhe deise. Agus arís, is deacair éalú in aghaidh na gaoithe sin. Seo anois Jamie Thompson. Thompson ag breathnú suas agus léite go maith. Ag iarraidh Róisín Molloy a phiocadh amach. Agus brú anseo ar Ruagairí na Seamróige agus déanta go cliste. Agus seo linn anois an lánchúlaí Ella Kelly. Kelly le liathróid deas chun cinn. Agus an-deas, Kelly Shine le greamú tábhachtach ach Mia Dodd, Mia Dodd a tháinig uaidh Bohs agus beagáinín de mhíthuiscint thiar ansin agus Katie Shine anois le cinneadh le déanamh. Slua deas bailithe isteach anseo. Agus gach duine ag súil go mbeidh an foireann baile seo in ann dul isteach sa cluiche ceannais arís den chéad uair ón bhliain 2001. Agus bhuel, an ceol ag réabadh anseo cheana féin ach b'fhéidir gur timpiste a bhí ansin níos mó ná tada eile. Comórtas seo, ar ndóigh, thar a bheith stairiúil. Ag dul siar go dtí an bhliain 1975, siad Luimneach an chéad foireann a chuir ainm ar an comórtas sa bhliain 1975. Agus ó shoin i leith, tá gnóite ag Dublin Castle ar sé bhabhta, Ruagairí na Seamróige agus Castle Rovers ar sé bhua, Rathfarnham United le chúig bhua, gnóite ag mná Loch Garman cheithre uair, Benfica as Port Láirge buacach ar 3 ócáid. Ag dul síos chomh fada le Shels 3 uair, Peamount faoi dhó, Sraith Mná na Gaillimhe uair amháin, Sraith Mná Mhaigh Eo uair amháin sa bhliain 2006 agus, bhuel, cailíní Átha Luain le bua amháin sa gcomórtas an FAI, an ceann sin sa bhliain 2023. Agus ar ndóigh, mná Átha Luain ag dul ó neart go neart ó shoin. Agus, bhuel, Summer Lawless, an t-ógánach, cailín a chaith seal le Bohemians agus Bohs, gabh mo leithscéal, Bohs agus Peace. Agus cliste go maith, beidh sí ag iarraidh an t-am a mheilt sa chéad leath mar níl sé deacair ag imirt isteach in aghaidh na gaoithe. Ach McNally siar go cúl báire Plasko agus níl Plasko ag dul sa seans. Agus, bhuel, de réir a chéile, Na chúig nóiméad nó mar sin caite, na Ruagairí ag fás isteach sa cluiche. An chéad radharc againn ansin go Steph Zambra, an bainisteoir nua, cailín a tháinig isteach san áit ag tús an tsamhraidh in áit Collie O'Neill. Ní mó ná sásta atá Shauna Brennan, ach Ryan Maher sásta an cath isteach a bhronnadh ar na Seamróigí. Seo anois Áth Luain ag éalú agus líne an-ard cosanta uaidh Rovers agus Thompson siar ag Summer Lawless. Lawless le taithí idirnáisiúnta l'Éirinn faoi 19. Agus blocáil maith ansin ag Maddie Gibson ach beidh an cath isteach arís ag na Ruagairí. Agus sin Melissa O'Kane is dóigh liom a bhí ag teacht ag tabhairt rabhadh. Melissa O'Kane, cailín Longfoirt a chaith 2 bhliain i lár tíre le Áth Luain. D'imir sí 28 caipín le Baile Átha Luain i lár tíre. Agus an-troid anseo agus an-ghabháil ansin ag Emily Corbett. Ar ndóigh Emily Corbett, cailín eile a bhí thar a bheith feiceálach le Áth Luain 2 bhliain ó shin. Chaith sí bliain amháin le Loch Garman agus anois tá sí anseo le Ruagairí na Seamróige. 9 gcúl aici i mbliana agus fuair sí 3 chúl in aghaidh Port Láirge i mbabhta 10. Mar sin, an muinín b'fhéidir ag tíocht ar ais ag Emily Corbett. Bhí sí thar a bheith feiceálach 2 bhliain ó shin nuair a bhí sí i lár tíre. Agus pasanna beagáinín scaoilte ansin i lár báire, Kate Slevin, uimhir 18, atá ag filleadh. Ach seo linn anois, mná Átha Luain, Kelly Brady leis an chéad deis agus an-chosaint agus an-léamh agus déanta go sármhaith. Is dóigh liom b'in í Maria Reynolds, an leathchúlaí láir, agus más í Maria Reynolds a bhí ann, an-chosaint agus in níor ghéill sí cic cúinne, Maria Reynolds, uimhir 6. Agus mar a dúirt mé, tá páirtíocht maith idir í féin agus Aoife Brophy i lár báire. Seo linn Summer Lawless. An ghrian ag scaladh mar a dúirt mé, ach thar a bheith gaofar. Ba cheart go bhfeicfeadh muid é sin anois leis an gcic seo, an cic amach. Lawless le teagmháil maith agus Corbett ag tacú leis an liathróid. Ach amach thar an taobhlíne agus ceann sin bronnta ar mná Baile Átha Luain. Brennan. Suas an líne ag iarraidh Kelly Brady a aimsiú. Brady, nó athair Brady as Muineachán, as Blaney, agus deirtear go raibh Deaideo Kelly Brady as Cinn Mhara, Cinn Mhara i nGaillimh. Agus pleananna aici féin an lámh a chur in airde go foireann na hÉireann amach anseo. Taithí aici le Éirinn faoi 19. Sin anois Brady agus, bhuel, b'annamh le cailín Skehana, Kelly Brady, níor éirigh léi an ceann sin a smachtú agus amach thar an taobhlíne. Is caithfear a rá an dromchla anseo foirfe i ndáiríre. Cé go raibh cluiche rugbaí anseo inné, beidh sibh na línte rugbaí. Tá an fód thar barr agus ardmholadh ag dul go na cúramóirí anseo agus na feighlí atá i gceannas ar an bpáirc. Shine, siar ag Plasko. Agus brú maith ag tíocht uaidh Corbett. As an 8 cluiche deiridh sa sraith, tá chúig cinn acu sin caillte ag Ruagairí na Seamróige. Agus Áine O'Gorman ag cúlú agus ag cosaint, ag iarraidh pas a phiocadh amach agus léargas arís sin ar láidreacht na gaoithe agus an liathróid sin, b'fhéidir, coinnithe in airde ag an ngaoth. Agus anois Kelly Brady. Brady compordach mar is iondúil. Anois Kaylee Shine leis an modh díreach. Liathróid iontach scaipthe. Ah, sin pas álainn chomh fada le Maddie Gibson. Gibson ag iarraidh Shauna Brennan a mhealladh is dóigh. Ach beagáinín go míthuiscint eatarthu ach ah, an-troid ansin ag Shauna Brennan ach an caith isteach gnóthaithe ag Ruagairí na Seamróige. Ach le 8, 9 nóiméad nó mar sin caite ar an gclog, ba cheart go mbeadh Steph Zambra sásta go maith. Ach arís, théis focal a bheith agam le Gordon Brett roimh an aicsean anseo, roimh an cluiche, go leor ar an chlár ama ag cailíní Átha Luain agus bheadh tú ag ceapadh go gcaithfeadh siad a bheith tuirseach. Ar ndóigh, iad ag imirt ar an Céadaoin seo caite i nGlasgow, go leor taistil i gceist ansin agus iad ag cur fáilte roimh Glasgow ar an Céadaoin seo. Agus an tseachtain roimhe sin, ar ndóigh, bhí siad san Ísiltír. Chaill siad in aghaidh foireann na hÍoslainne, Breidablik, ach bua maith acu in aghaidh Red Star Belgrade, seaimpíní as Serbia. Agus roimhe sin bhí an-bhua acu in aghaidh seaimpíní an Chróáit, ZNK, ZNK Agram. Seo linn Maddie Gibson leis an gciotóg. Agus pas, bhuel, bhí sí ag iarraidh Kelly Brady, a pháirtí, a aimsiú ach an iomarca cumhacht leis an liathróid sin. Agus, bhuel, tús mall go maith, caithfear a rá, ag mná Átha Luain agus cuma beagáinín tuirseach orthu. Ar ndóigh arís, cluiche ollmhór i rith na seachtaine, chaill siad 3-0 in aghaidh Glasgow. Agus beidh sé an-deacair orthu i lár na seachtaine an 3-0 sin a fháil ar ais i lár tíre. Ach ba cheart go mbeadh an staid lán go béal i lár tíre agus lucht leanúna na cailíní ag súil leis an ócáid sin. Strickland atá ag filleadh in áit Sarah Rice. Agus sin í Strickland a d'imir le NC Courage in éineacht le Denise O'Sullivan. Agus an séú cluiche aici siúd a tháinig sí ach seo linn Thompson. Is Jamie Thompson ag obair go dian agus í pioctha amach ag Maria Reynolds. Agus coimhlint ghéar ansin agus déanta go sármhaith. Caithfear a rá agus gnóite. Ach siar. Agus an tseilbh anois arís ag Áth Luain. Agus Hannah Vesh, cailín na Gearmáine, a bhí gortaithe roinnt de seachtainí ó shin agus difríocht mhór déanta aici ó tháinig sí ar ais isteach sa bhfoireann. Hannah Vesh. Agus greamú láidir ansin agus ah, sin an obair sin, Áine O'Gorman mar is iondúil ag obair go dian. 119 caipín idirnáisiúnta ag Áine O'Gorman ó 2006 suas go dtí 2023. Natalie McNally agus cliste go maith ag Natalie McNally. Cailín a tháinig uaidh Grayslake, Illinois agus an cinneadh ciallmhar ag baint amach an taobhlíne. Ach sin an Ella Kelly. Mar a dúirt mé, cailín atá 16 bliana d'aois, fuair sí cúl in aghaidh Loch Garman i mbabhta 14. Agus Steph Zamber ag cur muinín i go leor de na cailíní óga, mar shampla Ella Kelly agus go deimhin Anna Butler. Butler atá istigh in áit Scarlett Herron. Agus fuair Anna Butler, fuair sí cúl in aghaidh Shels sa chluiche ceathrú ceannais nuair a bhí na Ruagairí buacach 2-1 i Staid Tulchann. Ach an marcáil go maith ag mná Átha Luain agus níl spás ar bith amuigh ann. Kelly caite isteach, an pioc amach O'Gorman. Gorman, tá sé anuas go leor sin greamaithe go na bróga. Kelly go cliste coinníonn sí an tseilbh. Thompson go deas uaidh Jamie Thompson, an-deas ach léite go sármhaith ag Shauna Brennan. Sin anois Maddie Gibson leis an frithionsaí. Ag iarraidh Kelly Brady a mhealladh ach an-léamh ansin ag Summer Lawless. Summer Lawless an modh díreach, ach léargas arís ar an chontúirt agus luas atá ag baint le mná Átha Luain nuair a éalaíonn siad ón chosaint. Agus Summer Lawless thar a bheith airdeallach. Shauna Brennan ag breathnú suas. Ar ndóigh, duine de thriúr as Gaillimh, Shauna Brennan, Kelly Brennan agus Kate Slevin ag filleadh théis samhradh gnóthach le peileadóirí na Gaillimhe. Agus is deas Chloe Singleton a fheiceáil ar ais ar an binse, in éineacht le Kerry Ann Brown, beirt atá ag filleadh ó ghortú. Ach ní dóigh liom go bhfeicfidh muid iad inniu, mar bhí Gordon Brett ag rá, tá sé beagáinín luath fós do na cailíní sin tíocht ar ais théis 2 droch-ghortú. Ach déanta go maith thiar ansin. Ah, sármhaith agus sin Aoife Brophy. Brophy ach McNally leis an bróig láidir agus arís léargas ar láidreacht na gaoithe. An ghaoth ag séideadh ón taobh sin, ó taobh na láimhe clé ar dheis. Agus tá 's againn go bhfuil Kelly Brady thar a bheith contúirteach ach fiú amháin le luas Kelly Brady níor éirigh léi an ceann sin a smachtú. Cailín a tháinig uaidh Connecticut Blue Devils ag tús na bliana agus í thar a bheith rathúil mar a dúirt mé 16 cúl faighte aici siúd. Plasko agus an-chliste uaidh Plasko agus Strickland ag iarraidh an ceann sin a smachtú ach lár báire ansin go hiontach ag Melissa O'Kane. Beidh aithne mhaith ag Melissa O'Kane ar ndóigh ar na himreoirí seo. Kaylee Shine. Agus an cluiche seo anois ag oscailt suas sa bheagán. Kaylee Shine go deas. Taoiste, Hannah Vesh. Vesh an-láidir sa ngreamú. Agus Maddie Gibson, ar ndóigh, beidh siad ag coinneáil súil ghéar ar Maddie Gibson agus an-chosaint ag Fiona Owens. Agus caite isteach agus seo linn Strickland. Strickland ag Hannah Vesh. Vesh, pasáil deas idir na beirte. Strickland ach an-chosaint agus an-léamh ag na Ruagairí. Siar ag Slevin. Slevin ag iarraidh Roisin Molloy a bhaint amach. Áine O'Gorman, an-léamh ag Áine O'Gorman ar an cluiche ach pas scaoilte. Seán, Kelly Brennan, Brennan, Roisin Molloy, coimhlint mhaith idir na beirte. Molloy, déanta go maith ag cailín Shligigh. Molloy isteach sa mbosca. Rinne sí thar cionn ansin. Agus Kate Slevin, Slevin, tabharfaidh sí faoin iarracht agus tá an liathróid faighte agus Strickland, oh well Summer Lawless sa chúl, cúl cinnte sábháilte ag Summer Lawless. Bhí cumhacht leis an liathróid ag tíocht chuig Kate Slevin. Ní raibh Summer Lawless in ann greim a choinneáil ar an liathróid ach í thar a bheith airdeallach suas agus ag cur stop le Alexis Strickland. Agus beidh díomá b'fhéidir ar Alexis Strickland. Ní dóigh liom go bhfuil cúl ar bith faighte aici ó tháinig sí. Chúig cluiche, seo cluiche uimhir a sé ag Alexis Strickland. Agus mar a dúirt mé, beidh díomá uirthi nár éirigh léi cúl na heangaí a bhaint amach ansin. Ach Summer Lawless le an-chúlbáireacht. Agus, bhuel, na Ruagairí, beidh siad buíoch ansin den cúl báire. Ach deis fós go mná Átha Luain agus an chéad cic cúinne. Isteach sa mbosca agus, bhuel, ábhairín ró-ard. Bhí sí casta isteach leis an ngaoth agus arís Summer Lawless an-sásta an ceann sin a fheiceáil ag eitilt thar an trasnán. Ach an deis is fearr den cluiche gan amhras agus 15 nóiméad nó mar sin caite, Staid Thamhlachta arís. Coinníollacha i bhfabhar Baile Átha Luain agus an ghaoth láidir ag tacú. Lawless mar sin, amach go lár báire agus an-chic isteach in aghaidh na gaoithe. Kate Slevin, bíonn sí an-mhaith san aer go hiondúil. Kelly Brady, Brady, pioc amach Róisín Molloy. Tá an-tuiscint idir Molloy, Brady agus Maddie Gibson agus Áine O'Gorman ag coinneáil súil ghéar ar Róisín Molloy, ar ndóigh, agus an cic cúinne géillte ag Áine O'Gorman. Agus seo linn an ciotóg ag tíocht ag Maddie Gibson. Agus go hiondúil, bíonn an imirt cleachtaithe an-mhaith ag mná Átha Luain chomh maith céanna. Agus is iomaí cúl thar na blianta atá faighte ag Maddie Gibson. Í beagáinín ciúin ag tús na bliana ach tá cúl faighte aici i ngach comórtas. Fuair sí cúl in aghaidh Red Star Belgrade san Ísiltír coicís ó shin. Seo linn Maddie Gibson leis an ciotóg. Agus liathróid deas isteach sa mbosca! Kate Slevin i B. Tá mé ag ceapadh go b'in í Kate Slevin a bhí théis éalú isteach ar chúl. Bhí mé ag rá go raibh sí an-mhaith san aer. Agus is breá le Kate Slevin an choimhlint san aer, an-chompordach agus ceannasach. Níl sé i bhfad ó shin tháinig sí isteach mar cailín ionaid coicís ó shin nuair a bhí siad ag imirt Shelbourne agus fuair sí 30 cic san éadan ach lean sí ar aghaidh, lean sí uirthi. Agus sin, b'fhéidir, léargas ar an crógacht atá ag baint le Kate Slevin. Summer Lawless síos i lár. Emily Corbett agus Shauna Brennan a bhí ag coinneáil súil ar Emily Corbett. Brady ag iarraidh cuireadh a thabhairt go Maddie Gibson agus Gibson ní hí Strickland leis an liathróid agus Molloy. Beirt ag coinneáil súil ar Róisín Molloy. Ah, Molloy go hálainn agus í ag mealladh Kelly Brennan ar ais ag Molloy. Molloy ag ceannacht am di féin ach an-chosaint agus taithí na blianta léirithe ansin ag Áine O'Gorman. Sin na Ruagairí anois ag déanamh iarracht éalú agus Melissa O'Kane. Caithfidh sí an liathróid seo a ghlanadh agus Ella Brady, Ella an t-ógánach, déanta thar cionn ansin caithfear a rá ag Ella Kelly. Agus Corbett, láidreacht maith ag Emily Corbett, cailín Laoise. Agus ní raibh fhios ag Róisín Molloy féin cá ndeachaigh an liathróid sin. Agus ní cheart dúirt an t-ógánach Ella Kelly, atá 16 bliana d'aois, tá sí ag déanamh an-mhaith mar lánchúlaí ar clé agus Áine O'Gorman ag tacú léi. Melissa O'Kane. Melissa O'Kane a tháinig anseo ag deireadh na bliana 2023 agus liathróid scaipthe ansin uaidh Maria Reynolds. Ach Shauna Brennan anois. Agus Brennan ag breathnú suas agus an-phas suas ag Kelly Brady. Brady. Smachtaithe go hálainn ag Brady. Liathróid isteach lár báire. Agus Hannah Vesh agus í ag scaoileadh le Kelly Brady. Brady ag Roisin Molloy. Áth Luain ag úsáid na cliathán mar is iondúil. Vesh isteach sa mbosca ach ní dóigh liom go raibh an teagmháil mar a bhí sí ag iarraidh ach tá an cath isteach gnóite. Agus arís, mar a dúirt mé, cóir na gaoithe an-láidir i bhfabhar cailíní Átha Luain. Go leor deacrachtaí ag na Ruagairí éalú óna leath féin. Strickland. Triúr ag coinneáil súil ar Strickland agus an liathróid gnóite ag O'Gorman. Áine O'Gorman ag Reynolds agus suas ag iarraidh Emily Corbett a mhealladh. Míthuiscint idir Kate Slevin agus agus Kaylee Shine. Agus an bratach in airde anseo thíos fúinn agus, bhuel, Buille, cheapfainn, faighte ag Binny sa ghlúin agus caithfidh mé cinntiú an í Kelly Brady nó Maddie Gibson atá imithe síos agus ní bhreathnaíonn sé seo rómhaith agus sé díreach an rud nach raibh nach raibh Gordon Brett agus John Sullivan ag iarraidh agus cluiche ollmhór teacht suas. Ag na mná seo ar an Céadaoin seo chugainn agus go deimhin sí Alexis Strickland atá ann, is dóigh liom, uimhir 19. Cailín atá ag tíocht isteach sa bhfoireann in áit Sarah Rice. Agus, bhuel, ar a laghad tá sí ar ais ar na cosa. Buille beagáinín deireanach agus an-réiteoireacht ansin ag Ryan Maher. Ag rá le Strickland go gcaithfidh sí dul chomh fada leis an taobhlíne. Sa gcluiche ceathrú ceannais bhí Áth Luain buacach 1-0 in aghaidh Peamount. Ar an séú lá déag de mhí Lúnasa agus an t-ógánach as an Tulach Mhór, Aoife Murphy O'Connor leis an gcúl ar an ócáid sin. Agus mar a dúirt mé, Cailíní Átha Luain ag iarraidh dul isteach i gcluiche ceannais an FAI, Corn an FAI don ceathrú bliain as a chéile. Agus an-chumarsáid i measc na Ruagairí, gnóite ag Molloy. Molloy siar agus cuma compordach ar mná Átha Luain agus iad ag imirt le deichniúr i láthair na huaire. Tá mé ag coinneáil súil anseo thíos fúm ar Alexis Strickland agus tá an foireann physio ag déanamh tástáil uirthi faoi láthair. Ach tá an cuma uirthi go mbeidh sí ag filleadh ach seo linn Áine O'Gorman. Gorman, tá sé Gorman chun na postaí agus fós Emily Corbett anois. Deis anseo ag na Ruagairí! Ó, a leithéid d'iarracht! Áine O'Gorman isteach ag Emily Corbett. Cailín eile Emily Corbett, tá aici chun na postaí. Ábhairín ró-ard ach an deis is fearr go dtí seo ag Ruagairí na Seamróige. Agus, bhuel, dá n-éireodh le Corbett an ceann sin a choinneáil síos níos ísle, tá mé ag ceapadh go mbeadh cúl feicthe againn. Mar a dúirt mé, níl géillte ag Plasko ach 7 gcúl sa sraith i mbliana. Agus is an-churiarracht é sin agus 19 babhta imrithe. Seo linn anois agus Kelly isteach sa mbosca. Sin í Ellie Kelly le liathróid contúirteach! Agus an mbeidh cic cúinne? Ní bheidh sábháil déanta ar an cic cúinne ach na Ruagairí le cúpla nóiméad anuas ag fás isteach sa cluiche agus beidh Steph Zambra i bhfad níos sásta anois. 2 nóiméad is 20 nó mar sin caite. Agus arís tá Jamie Thompson ag ceapadh go bhfuil an cic cúinne gnóite. Tá mé féin ag coinneáil súil ar an maor taobhlíne agus an maor taobhlíne sásta go maith gur cic cúinne atá ann. Thompson mar sin, an mbeidh sí in ann liathróid maith a bhronnadh isteach sa mbosca? An chéad cic cúinne ag na Ruagairí. Thompson leis an deasóg. Go deas! Plasko leis an dorn mór! Agus cúl báire cliste ansin ag Megan Plasko. Ach seilbh fós ag na Ruagairí. Tá Alexis Strickland ar ais ar an bpáirc, mar sin tá aon dhuine in aghaidh aon dhuine agus Maddie Gibson ag glanadh an liathróid. Ach ar ais isteach. Liathróid ard ag iarraidh Corbett a bhaint amach. Kaylee Shine, déanta go maith Kaylee Shine. Slí cheart thuas go Kaylee Shine. Cailín Clann na nGael. Bíonn sí an-compordach í féin le an-pháirtíocht idir í féin agus Natalie McNally. Ach seo linn Maria Reynolds. Reynolds ar Mia Dodd, mo leithscéal, Mia Dodd a tháinig uaidh Bohs. An-liathróid a piocadh amach Áine O'Gorman. Gorman leis an gciotóg. Isteach sa mbosca! Bhuel, an posta buailte is dóigh, ach Megan Plasko ag coinneáil súil ghéar ar an gceann sin agus í an-sásta go raibh sé ag dul amach ar fóraoil. Níl mé cinnte an raibh sí ag iarraidh an ceann sin a thrasnú nó an raibh sí ag tabhairt faoin iarracht. Ach arís, Áine O'Gorman, cailín Chill Mhantáin, 9 gcúl faighte aici i mbliana agus í 36 bliain d'aois óg faoin tráth seo. Ar ndóigh, taithí na blianta aici le Peamount. Plasko. Agus Slevin san aer agus gnóite. Anois seo linn Áine O'Gorman arís. O'Gorman agus í ag tabhairt Helen Kelly isteach san aicsean. Kelly leis an deasóg. Liathróid deas, caithfear a rá, ach léite agus na Ruagairí ag baint taitneamh as na deiseanna. Á, an-smacht ansin ag Corbett! Corbett! Bhí sí ag iarraidh pas cliste a scaoileadh isteach leis an sáile agus Plasko go compordach arís. Cheapfá gurb í Anna Butler a bhí sí ag iarraidh scaoileadh isteach, an t-ógánach. Butler atá istigh in áit Keenan Cumascaoine. Agus, bhuel, roinnt faoisimh go mná Átha Luain ar feadh roinnt nóiméad anuas agus iad ag baint taitneamh as an seilbh ach arís cóir na gaoithe ag breith ar an liathróid sin. Anois Corbett. Emily Corbett ag feiceálach go maith san aicsean agus Áine O'Gorman leis an deasóg ag iarraidh Butler a scaoileadh. Anois faighte ar ais ag Áine O'Gorman. O'Gorman ag fás go mór isteach sa gcluiche seo. Áine O'Gorman, pas deas. Go hálainn ar fad, blocáil tábhachtach déanta. Jamie Thompson, piocadh suas na briseachaí. Ach faighte ag Strickland, ní mó ná sásta atá, ach tá an iarracht thar cionn uaidh mná na Ruagairí agus gnóite ar ais i lár báire. Ní mó ná sásta cailíní Bhaile Átha Luain agus na Ruagairí anois thar a bheith iomaíoch. Melissa O'Kane ag casadh isteach leis an deasóg, Melissa O'Kane, Kelly Brennan, Brennan go cliste siar go cúl báire agus Plasko leis an modh díreach. Agus Ella Kelly ag scaoileadh leis an gceann sin agus greamú anseo agus déanta go thar cionn ansin. Leis an cheart a thabhairt go Aoife Brophy déanta an-mhaith aici siúd ach ní raibh sí rathúil leis an pas. Agus Kayleigh Shine suas an líne. Kelly Brady agus Brady ag cur an ceann sin amach thar an taobhlíne. Agus fillfidh sé seo go mór Ruagairí na Seamróige. Sé nó 7 nóiméad is 20 nó mar sin caite ar an clog. Agus arís tá an breathnú trasna ar Steph Zamber agus tá sí sásta go maith go dtí seo. Agus na cailíní óg nua ag cur isteach an-taispeántas. Agus smacht deas ansin ag Strickland. Strickland ag Kate Slevin. Hannah Vesh. Agus Hannah Vesh, cailín na Gearmáine. Agus pasáil go maith anseo. Anois Roisin Molloy. Go hiondúil bíonn beirt ag coinneáil súil ar Roisin Molloy ach b'in í Áine O'Gorman. Ní dóigh liom go b'in í Áine O'Gorman. Siod í Áine O'Gorman anois uimhir 13 agus deacair na huimhreacha dubha sin a fheiceáil ach bhí an-chosaint is dóigh liom ag Maria Reynolds roimhe sin. Agus Anna Butler agus coimhlint maith ag fás idir Anna Butler agus Shauna Brennan chomh maith céanna agus tá an cath isteach crúite. Agus arís an marcáil agus an cumarsáid go maith ag cailíní lár tíre. Agus Jamie Thompson go cróga lár báire. Ach an liathróid ag preabadh ansin go sásúil go Kayleigh Shine. Shine leis an modh díreach. Léite go maith arís ag Reynolds. Reynolds an-deas uaidh O'Gorman. O'Gorman seo linn Ella Kelly. Ella Kelly tá luas ag an t-ógánach. Ella Kelly agus tá sí ag ionsaí agus Kayleigh Shine is dóigh liom ag tíocht trasna. An-chosaint agus, bhuel, an-ghreamú arís ag Áine O'Gorman. Agus Kelly Brady anois, tá sí ag teacht go domhain ag cuartú an liathróid. Brennan siar. Agus ó, pas scaoilte ansin uaidh Kayleigh Shine. B'annamh le Kayleigh Shine aon bhotún a dhéanamh. Agus bhí Marie Mia Dodd suas an-sciobtha. Agus coimhlint ghéar lár báire Hannah Vesh siar. Arís ní fhéadfá iarrachtaí Ruagairí na Seamróige a lochtú. Agus an-léamh arís thiar ansin ag Reynolds. Agus, bhuel, pas siar ach ba cheart go mbeadh Summer Lawless in ann an ceann seo a láimhseáil agus é sin déanta aici. Agus ní mór don aicsean atá feicthe ag Summer Lawless le roinnt de nóiméadaí anuas, théis an an-iarracht sin a bhí ag Alexis Strickland. Is d'fhéadfá a rá gurb iad Ruagairí na Seamróige i láthair na huaire is fearr atá ag imirt. Seo linn Owens leis an caith isteach suas an líne agus Hannah Vesh ag coinneáil súil ghéar air sin agus tuiscint deas agus pasáil deas idir Vesh agus Shauna Brennan. Vesh, ní rómhinic a chuireann sí pas amú. Kayleigh Shine. Shine ag breathnú suas agus leis an ciotóg tá spás anois ag Kelly Brennan. Brennan ag breathnú suas ag iarraidh an ceann seo a chur isteach sa mbosca, é sin déanta aici, léite go maith. Agus an ceann sin glanta leis an deasóg agus Shine siar ag McNally. Agus an-deas sin ag Natalie McNally. Agus bindealán ansin ar Hannah Vesh ar a glúin ar chlé. Slevin ag scaipeadh na liathróide. Sin an Gibson. Gibson anois. Agus an-chosaint ansin. Fíorchosaint go deo ag Fiona Owens ag cur stop le Maddie Gibson. Agus anois seo linn na Ruagairí ag éalú agus an-phíosa imirt sin ag na Ruagairí. Corbett. Agus an modh díreach, breathnaigh air sin mar chumhacht ón ghaoth, coinneáil an liathróid agus an-smacht ag Shine. Kayleigh Shine anois ag scaipeadh an liathróid go deas. Kelly Brennan, Brennan agus an-chosaint ach feall déanta deir an réiteoir Melissa O'Kane a bhí ag cúlú agus ní mór gur trioblóid a bhí ag Ryan Maher fós. An cluiche seo thar a bheith teann i mbabhta 18, cárta buí faighte ag Fiona Owens ar an ócáid sin. Sin Kayleigh Brennan agus Shine anois leis an modh díreach fada isteach sa mbosca agus, bhuel, Leathsheans, b'fhéidir, agus an rás gnóite ag an liathróid amach thar an taobhlíne. Natalie McNally a bhí ag ionsaí agus anois caithfidh McNally tíocht siar arís agus an áit a ghlacadh in éineacht le Kayleigh Shine. McNally go deimhin cailín eile le 3 chárta buí i mbliana, cárta amháin dearg faighte aici in aghaidh Port Láirge i mbabhta 8. Agus cúl amháin faighte ag bean Mheiriceá ó tháinig sí ag tús na bliana. Summer Lawless. Is an cheart tabhairt go Summer Lawless. Tá sí ag fáilt faid iontach as na ciceanna sin isteach in aghaidh cóir na gaoth atá fíor fíor láidir go deo. Kayleigh Shine siar ag Plasko. Agus, bhuel, Plasko ag dul sa seans. Bhí mé féin cinnte go mbeadh sí ag dul fada leis an gceann sin. Seo linn anois na Ruagairí le leathsheans. Áine O'Gorman, an liathróid ag an cailín ceart san áit ceart leis an deasóg. Ó, blocáil thar a bheith tábhachtach déanta air siúd ach deis ann i gcónaí. I ndáiríre ba cheart go mbeadh an ceann sin glanta ag mná Átha Luain agus amach an cúl dorais ansin uaidh Melissa O'Kane. Eile, eile, á go hálainn ar fad anseo, deis agus á díreach ag an cúl báire Anna Butler an t-ógánach leis an deis ach níor éirigh léi b'fhéidir mórán cumhacht a fháil leis an liathróid. Plasko taobh thiar den ceann sin ach b'annamh le mná Átha Luain gan an liathróid sin a bheith glanta. Áine O'Gorman lárnach agus níor cheart tabhairt go Ella Kelly í cruthú an deis. Agus, bhuel, mí-ádh b'fhéidir le Anna Butler ar go leor bealaí nach raibh sí in ann an ceann sin a chríochnú. Mar sin, os cionn leathuair a chloig caite agus an cluiche seo go mór, go mór idir dhá cheann na meá. Cluiche leathcheannais an Cupán FAI, ar ndóigh Bohs rathúil inné agus iad buacach 2-0 in aghaidh mná Treaty. Agus mar sin tá Bohs istigh sa cluiche ceannais den chéad uair ariamh. Agus nach iontach go Bohs go bhfuil siad ar ais sa cluiche ceannais théis an briseadh croí a bhí acu i gCorn Uile-Éireann thíos i Ferrycarrig Park roinnt de seachtainí ó shin nuair a chaill siad le ciceanna éirice in aghaidh cailíní Loch Garman. Mar sin, beidh Bohs gan amhras ag coinneáil súil ghéar ar an cluiche seo agus an cluiche ceannais sin beo ar TG4 ar an naoú lá déag de mhí Dheireadh Fómhair. Agus beidh le feiceáil cé a bheas ag tabhairt aghaidh ar Bohemians. Is mar a dúirt mé, an ceann seo idir dhá cheann na meá. Strickland ar ais ag Brennan ach arís tá na greamaithe agus an cosaint fíochmhar uaidh na Ruagairí. Ní mórán de rogha ag Shauna Brennan ach pas deas caite aici. Anois seo linn Kate Slevin. Slevin ag iarraidh an ceann seo a chur isteach sa mbosca agus Jamie Thompson ag cúlú is ag cosaint. Agus seo anois Ella Kelly, Kelly leis an ciotóg agus muinín láidir ag an t-ógánach 16 bliana d'aois agus botún anois. Seo linn Strickland, Strickland leis an ciotóg, bhuel, Maddie Gibson, chaith sí na súile díreach trasna a raibh ann. Bhí sí féin ag ceapadh go raibh cúpla gluaiseacht nó cúpla pas le chur le chéile. Is cosúil go raibh Gibson saor, Strickland le deis uaillmhianach leis an gciotóg agus ní chruthaigh sí mórán trioblóid go Summer Lawless sa chúl. Melissa O'Kane. O'Kane siar agus siar arís ag Summer Lawless. Is b'fhéidir go bhfuil frustrachas ag méadú go Baile Átha Luain agus beidh na coinníollacha i bhfad níos fearr go Ruagairí na Seamróige sa dara leath. Is má éiríonn leo dul isteach ar comhscór ag leath ama, beidh Steph Zambra agus na Ruagairí breá shásta. Owens suas an líne. Ach Maddie Gibson agus, bhuel, ní mór den seilbh atá feicthe ag Maddie Gibson go dtí seo. Thompson. Agus arís cuma beagáinín níos úire is dóigh ar na Ruagairí. Ní raibh siad ag imirt i rith na seachtaine agus ar ndóigh an taisteal ag cur as go mór freisin go cailíní John Sullivan atá istigh ar conradh is dóigh sealadach agus Gordon Brett. Agus roinnt seachtainí thar a bheith gnóthach ag cailíní Átha Luain. Agus an ceann sin imithe amach arís thar an taobhlíne. So mar sin, 10 nóiméad nó mar sin fágtha sa chéad leath anseo i Staid Thamhlachta. Agus an slua baile anseo breá shásta go dtí seo. Bheis ag obair go dian mar is iondúil. Ag iarraidh Kaylee Brady a bhaint amach. Emily Corbett anois. Ach ah. Láidreacht an-mhaith ansin ag McNally. Anois Kayleigh Shine. Shine leis an liathróid mór fada díreach. An-liathróid ag Kayleigh Shine ach arís cumhacht na gaoithe, cóir na gaoithe agus an iomarca teann leis an gceann sin, an iomarca cumhacht agus amach thar an líne marbh is dóigh. Agus Summer Lawless breá shásta. Agus tá 's againn go bhfuil Kayleigh Brady sciobtha ach níl sí chomh sciobtha sin. Lawless mar sin. Agus tá sé ar nós clibirt i lár báire. Gach duine imithe isteach sa lár. Anois seo linn Ella Kelly. Kelly leis na buataisí dearga, an t-ógánach, an t-ógánach anois ag iarraidh ionsaí. An-chosaint agus an-cúlú ansin ag Róisín Molloy. Anois seo linn mná Átha Luain. Strickland. Alexa Strickland ag breathnú suas. Ach thaispeáin sí is dóigh an iomarca den liathróid ansin go Maria Reynolds. Mia Dodd, uimhir 5 a bhí ag cúlú. Agus arís an-chúlú ansin ag Mia Dodd. Kelly Brennan. Agus glaoch faighte. Emily Corbett bhí sí sna sála ansin ar Kayleigh Shine. Agus arís bhí go leor cosaint á dhéanamh ag na Ruagairí len chéad is dóigh 15 nóiméad nó 20 nóiméad ach líne cosanta na Ruagairí anois ag brú suas ard agus iad ag fás isteach sa cluiche go mór. Summer Lawless an-cliste ag meilt san am. Seo linn mar sin Summer Lawless agus ah, Slevin mar is iondúil san aer thar a bheith cróga ag léimt isteach ar bharr Melissa O'Kane. Strickland, Strickland leis an ciotóg. Seo linn Gibson, Maddie Gibson leis an deasóg. Ach arís cuma tuirseach ar Maddie Gibson. Níl sí ag gluaiseacht chomh maith agus a bhíonns go hiondúil. Hannah Vesh. Tá Hannah Vesh lán le fuinneamh. Is an ceann seo bailithe amach thar an taobhlíne agus bíonn caite isteach ag Shauna Brennan. Agus fágtha anseo, tá sé nóiméad nó mar sin fágtha anseo sa chéad leath. Agus is dóigh, caithfear a rá, siad bainistíocht na Ruagairí is sásta a bheas. Agus an-chomhimirt idir Strickland agus Kayleigh Shine. Tá Shine lárnach inniu in imirt Átha Luain agus an-liathróid isteach sa mbosca go cróga Summer Lawless. Suas sciobtha agus gnóite. Cheapfá go raibh Summer Lawless thart leis na blianta ach níl sí ach scór bliain d'aois fós. Seo linn anois na Ruagairí agus Mia Dodd. Dodd ag iarraidh Butler a thabhairt isteach san imirt. Anna Butler isteach ag Dodd ach dearmad is dóigh déanta aici ar an liathróid. Agus beagán spás ag Molloy. Molloy sa deasóg ag Vesh. Hannah Vesh. Agus Hannah Vesh ag aimsiú Molloy arís. Molloy go cliste ag Hannah Vesh agus feicim Kayleigh Kelly Brennan ag ionsaí ach anonn ag an cliathán eile agus sin í Shauna Brennan Maddie Gibson. Anois ag Shauna Brennan. Ciotóg, isteach sa mbosca ar Kayleigh Brady a aimsiú. An-léamh arís ag Summer Lawless agus Summer Lawless an-compordach thiar ansin. Agus, bhuel, na Ruagairí anois ag iarraidh éalú ach brúite isteach ó Áth Luain agus scaipthe. Melissa O'Kane go hálainn ag Melissa O'Kane ag scaoileadh le Fiona Owens. Seo linn anois Owens suas an líne ach Natalie McNally agus ciotóg curtha leis an gceann sin. Amach thar an taobhlíne agus mar a deirim slua deas bailithe isteach anseo sa seastán. Agus iad ag tacú anseo leis an bhfoireann baile, ar ndóigh nár bhreá le Ruagairí na Seamróige dul ar ais isteach sa cluiche ceannais den chéad uair ón bhliain 2001. Ghnóthaigh siad Corn an FAI 5 bliana as a chéile ó 1997 suas go dtí 2001 agus ní raibh siad sa craobh ó shin. Ach ní bhíonn bóthar gan casadh, ar ndóigh, agus is iomaí casadh a bheas ann fós. Ach seo linn Ella Kelly agus glaoch maith luath faighte aici siúd ach Slevin ag cúlú agus greamú marcála isteach ag Slevin ar Mia Dodd. Dodd le ceart tabhairt di ag obair go dian ach go hálainn thiar ansin ag Kayleigh Shine. Tá Shine ag imirt ar fheabhas. Molloy siar. Cailín Skehana, Kelly Brennan. Isteach ag Natalie McNally. Ach ó tá cailín amháin thíos gortaithe agus an cinneadh ceart ag Ryan Maher agus tá an cóir leighis ag tíocht isteach agus tá 3 nóiméad nó go leith fágtha nó mar sin agus faraor sí Fiona Owens atá thíos gortaithe agus bhuel. B'fhéidir go bhfuil anáil le harraingt agus na cailíní anois ag tíocht isteach agus iad ag ól an uisce. Beidh an uisce ag teastáil leibhéal ard fuinnimh mar is iondúil agus tá súil againn go bhfuil Fiona Owens ceart go leor agus go mbeidh sí in ann filleadh. Bhí coimhlint an-suimiúil ar an gcliathán sin idir í féin agus Maddie Gibson agus caithfear a rá, is dóigh, Fiona Owens ag gnóthachtáil an coimhlint sin i láthair na huaire. Cuma beagán bacach uirthi ach tá sí ag siúl i dtreo an taobhlíne. Agus arís, b'fhéidir cliste, cóir na gaoithe i bhfabhar Áth Luain anseo sa chéad leath. Agus beidh na Ruagairí an-sásta ag leath ama má théann siad isteach ar comhscór agus beidh an bhuntáiste acu sa dara leath leis an gaoth láidir sin ag séideadh. Agus arís Summer Lawless, na ciceanna amach an-mhaith isteach in aghaidh cóir na gaoithe ach le sábháil amháin míorúilteach ag cur stop le Alexis Strickland. Bhí an-deis ag bean Mheiriceá a chéad cúl a aimsiú ó tháinig sí uaidh NC Courage. Roinnt de seachtainí ó shoin i rith an tsamhraidh. Ach bhí an-deis chomh maith céanna ag Ann Butler, an t-ógánach. Thug sí faoi iarracht ach faraor an iarracht sin síos i lár agus níor chuir sé as go Megan Plasko sa chúl. Ach Fiona Owens ar ais ar an bpáirc agus beidh sí réidh chun an ceann seo a chaitheamh isteach agus ceathracha 3 nóiméad go leith nó mar sin caite, nóiméad go leith fágtha agus tá mé ag ceapadh go mbeidh na Ruagairí ag iarraidh an t-am a mheilt anseo. Áth Luain ar ndóigh beidh siad ag iarraidh deis amháin deireanach a chruthú. Ní cheart go mbeadh mórán am cúitimh gortaithe. Bhí Strickland thíos gortaithe agus Fiona Owens. Brady. Brady ag Gibson ach á bhuel cuma ar Brady anois go bhfuil rud eicínt théis tarlú go Kelly Brady. Á isteach sa mbosca bhuel á an-léim arís ag Summer Lawless. Bhí Kate Slevin théis teacht suas go sciobtha agus bhuel ní raibh sé seo rómhaith go Kelly Brady i láthair na huaire. Ní mhiste gur Kelly Brady a chailleadh agus bhuel tá pian uirthi. Rud amháin cinnte tá sí ar ais ar na cosa. Bhuel fair play di mar Is cosúil gur baineadh an ghaoth as na seolta agus gur sí buille isteach sa boilg, b'fhéidir, agus tá sí ag dul sall i dtreo an taobhlíne. Ní bheidh siad ag iarraidh Kelly Brady a chailleadh, gan amhras. Beidh. Is cluiche ollmhór é seo, gan amhras, ach beidh súil amháin ag John Sullivan agus Gordon Brett ar an ceann ollmhór lár na seachtaine in aghaidh Cardiff. 23 bliana d'aois atá Kelly Brady, mar sin nóiméad amháin fágtha. Gnáth-am agus Kelly Brady agus í ag impí ar an maor taobhlíne ar an taobh sin í a scaoileadh ar ais isteach san imirt. Gibson! Maddie Gibson gnóthachtáil an liathróid leis an deasóg. Go hiontach! Isteach ag Róisín Molloy! Róisín Molloy! An mbeidh sí in ann scaoileadh faoi leis an iarracht leis an deasóg. An-chosaint eile. An t-ógánach arís, sin í Ella Kelly agus í ag tabhairt an-taispeántas mar lánchúlaí agus iad ag coinneáil súil ghéar ar Róisín Molloy. Ach caithfear a rá anseo an t-ógánach Ella Kelly, cuimhnigh ar an t-ainm sin, 16 bliana d'aois tá sí agus idir í féin agus Áine O'Gorman, 20 bliain idir na beirte agus í ag cur stop ansin le Róisín Molloy. Agus ar na taispeántais i mbliana, tá a fhios againn go bhfuil sé ag Róisín Molloy cáil na postaí. Strickland! Áth Luain ag críochnú an leath go láidir. Alexis Strickland. Tá mé ag ceapadh go raibh nóiméad fógraithe. Molloy anois ag breathnú suas. Róisín Molloy leis an deasóg. Bhfuil sí in ann an ceann seo a thrasnú? Go deimhin tá. Gnóthaithe ag Brady. Ó agus tá cic éirice bronnta! Ó, briseadh croí go Ruagairí na Seamróige anseo go deireanach sa chéad leath. Bhí an-taispeántas acu ach, ó, is dóigh, feall scaoilte caithfear a rá ansin. Hannah Vesh a bhí ag tíocht isteach, uimhir a sé, cailín a bhíonns gnóthach. Níl mé cinnte cén feall a bhí ann, ab í Maria Reynolds nó ab í Mia Dodd a bhí théis tíocht siar ach, Bhí na buataisí in airde agus tá 's a'inn nach é caithfidh tú a bheith an-cúramach sa mbosca nuair atá na buataisí in airde agus Hannah Vesh ag dul síos agus cé eile ach Kelly Brady. Kelly Brady le 16 cúl go dtí seo i mbliana i gach comórtas. Kelly Brady, cailín a tháinig uaidh Connecticut Blue Devils. Kelly Brady! Ah, go compordach, go cruinn ar taobh na láimhe deise, isteach san eangach, an dallamullóg curtha ar Summer Lawless, díomá ar Summer Lawless. Agus ag deireadh an chéad leatha, dráma anseo i Staid Thamhlachta, seaimpíní na bliana 2023, cailíní Baile Átha Luain imithe chun cinn. Agus ar an méid atá feicthe againne anseo sa mbosca tráchtaireachta, is dóigh nach raibh sé sin tuillte ag na Ruagairí mar bhí an-taispeántas cróga curtha isteach ag na Ruagairí anseo sa chéad leath. Ach an mí-ádh ansin le, níl mé cinnte, b'í Mia Dodd nó Maria Reynolds a bhí ciontach leis an cos in airde agus iad ag déanamh teagmháil le Hannah Vesh, Hannah Vesh ag dul síos. Agus ní raibh aon dara rogha is dóigh ag an réiteoir Ryan Maher ach an cic éirice a bhronnadh. Agus i ndáiríre caithfidh muid a rá is cluiche glan atá ann go dtí seo. Agus tá sé ina rás anois. Kate Slevin, níl sí ag tabhairt suas Kate Slevin agus Summer Lawless an-mhuiníneach go bhfuil an ceann sin ag dul amach thairis an taobhlíne. Agus beidh an cic amach ann agus is 2 nóiméad a bhí fógraithe don am cúitimh gortaithe. Tá an 2 nóiméad sin caite. Mar sin, d'fhéadfadh go mbeidh Ryan Maher sásta an cic amach seo a fheiceáil agus ba cheart go gcloisfeadh muid an feadóg leath ama. Agus go díreach é, Summer Lawless agus an ceann sin ciceáilte amach aici. Bhuel, díomá ar na Ruagairí ag dul isteach ag leath ama. Bhí siad an-mhaith, caithfear a rá, agus ní fhéadfá an iarracht a lochtú nó a laghdú agus seaimpíní na sraithe anuraidh, seaimpíní an chupáin 2023, Cailíní Átha Luain chun cinn anseo ag leath ama. Cailíní Átha Luain 1, Ruagairí na Seamróige 0. Fanaigí linn, beimid ar ais don dara leath. Agus fáilte ar ais anseo go Staid Thamhlachta, an ghrian ag scalladh agus, bhuel, na coinníollacha go maith ach an ghaoth láidir ag séideadh. B'fhéidir nach bhfuil sé chomh láidir anois mar a bhí go tús ach tá gaoth láidir ag séideadh ó taobh na láimhe clé ar dheis agus beidh sé ag tacú leis na Ruagairí anseo don dara leath. Feicim anseo thíos fúm Izzy Groves. Tíocht isteach ar an bpáirc, níl mé cinnte fós cé atá ag fágáil na páirce ach Izzy Groves, fear le, ar an leithscéal, cailín le taithí idirnáisiúnta le Jamaica. Rugadh Izzy Groves i Ceanada. Tháinig sí uaidh na London Lionesses agus mar sin Izzy Groves le neart taithí ag tíocht isteach i lár báire. Agus, bhuel, dráma an-deireanach ag deireadh an chéad leatha agus cic éirice bronnta ar mná Átha Luain. Agus an cic éirice ansin slánaithe ag Kelly Brady, mar sin an seachtú cúl faighte ag Kelly Brady an séasúr seo i ngach comórtas agus í ag imirt thar cionn. Cailín a tháinig uaidh Connecticut Blue Devils agus Áth Luain ar ó thaobh na láimhe deise ar chlé. Seo linn mar sin Kate Slevin. Kate Slevin a bhí go maith sa chéad leath. Cailín Baile Chláir na Gaillimhe! Ó, bhuel, níl mé cinnte raibh sí ag iarraidh an ceann sin a thrasnú. Bhuel, an-iarracht. Summer Lawless a bhí go maith sa chéad leath. Rinne sí sábháil amháin thar a bheith tábhachtach in aghaidh Alexis Strickland. Lawless sásta go maith an ceann sin a fheiceáil ag eitilt thar an trasnán. Mar sin, Summer Lawless, cailín Droichead Átha, anseo leis an chéad cic amach don dara leath. Agus Izzy Groves an-láidir ansin agus ró-láidir i ndáiríre síos le Melissa O'Kane. Agus níl mé cinnte a bhí Strickland atá imithe. Is dóigh liom go b'í Alexis Strickland atá imithe. Fuair sí buille sa chéad leath agus bhí sí beagáinín bacach théis cic sa ghlúin. Mar sin Alexis Strickland imithe, Izzy Groves istigh. Agus an modh díreach agus gnóite ag Maddie Gibson. Gibson ciúin go maith sa chéad leath. Siar ag Shauna Brennan. Shauna Brennan suas an líne. Agus Kelly Brady. Agus déanta go maith gnóite ag Maria Reynolds. Agus Leathan, siod cailín óg a bhí an-fheiceálach sa chéad leath. Agus sin í Ella Kelly, an t-ógánach 16 bliain d'aois. Ach go hálainn Áine O'Gorman ag mealladh Ella Kelly arís. Anois Kelly leis an ciotóg, isteach sa mbosca. Ach stop ansin ag Kelly Brennan agus Roisin Molloy ag cúlú sa tacú agus siar. Anois Kate Slevin. Slevin nach bhfuil i bhfad ar ais ag imirt sacair théis samhradh thar a bheith gnóthach le peileadóirí na Gaillimhe. Hannah Vesh, an cailín a ghnóthaigh an cic éirice agus Maria Reynolds a bhí ciontach le cic. Agus Izzy Groves ag sleamhnú isteach i lár báire. Seo linn na Ruagairí ach na Ruagairí is dóigh ag leath ama. Steph Roche agus an lucht bainistíochta bheadh siad thar a bheith sásta leis an taispeántas agus an mí-ádh leo b'fhéidir go bhfuil siad cúl taobh thiar. O'Gorman, O'Gorman ag gnóthachtáil an cic éirice agus, bhuel, mar is iondúil, Áine O'Gorman an-mhaith sa chéad leath agus síos an taobh clé ansin, an-tuiscint idir Ella Kelly agus Áine O'Gorman agus an chéad cic cúinne den dara leath gnóite ag na Ruagairí agus seo linn Jamie Thompson. Bhí an-deis acu sa chéad leath. Bhí an-deis ag Anna Butler, cailín a fuair cúl sa cluiche ceathrú ceannais a tolgtha isteach sa mbosca ach Plasko compordach faoin ceann sin. Agus níor cheart tabhairt go Megan Plasko. Tá sí ag imirt ar fheabhas ó tháinig sí ag tús na bliana. Tháinig sí i mí Feabhra agus níl géillte aici ach 7 gcúl sa sraith. Agus á brú ollmhór tí Fiona Owens. Fiona Owens, cailín eile a bhí thar a bheith feiceálach agus na Ruagairí ag obair go dian. Agus Gibson ag iarraidh éalú ach ní raibh Maddie Gibson in ann éalú ar an ócáid sin. Izzy Groves. Agus, bhuel, John Sullivan, is dóigh, agus Gordon Brett, beidh siad ag iarraidh ar Izzy Groves níos mó fuinnimh a thabhairt isteach i lár báire. Seo linn Hannah Wesh agus Hannah Wesh ag déanamh go maith agus í ag tabhairt cuireadh go Roisin Molloy agus faighte ag Roisin Molloy. Anois seo linn Roisin Molloy. Tá Kelly Brady ag éalú isteach. Roisin Molloy i dtreo Gibson. Tá Gibson ag breathnú beagainín níos moille inniu ná mar a bhíonns go hiondúil. Ar ndóigh thar a bheith tuirseach tar éis an aicsin i rith na seachtaine in aghaidh Glasgow. Ach deis i gcónaí ag mná Átha Luain agus Wesh. Hannah Wesh. Hannah Wesh ag éalú isteach. An mbeidh sí in ann an ceann seo a thrasnú. Scil álainn. Ag ceannacht am agus spás di féin. Anois isteach sa mbosca go hálainn ar fad! Ó, preabann sí! Deis ann i gcónaí. Is dóigh liom go b'í Kelly Brennan a chuir an ceann seo isteach. Scil álainn ag Gibson! Agus, bhuel, bhí. An cinneadh ceart ag réiteoir mar gheall bhí cois istigh ag Fiona Owens, Owens atá ag imirt thar cionn mar lánchúlaí ar dheis. Greamú tábhachtach agus an ceann sin amach don chéad cic cúinne den dara leath ag mná Baile Átha Luain agus an ghaoth láidir ach ní dóigh liom go bhfuil sé chomh láidir agus mar a bhí sa chéad leath. Mar sin. An í Róisín Molloy atá thíos tíocht chomh fada leis an gceann seo. Molloy isteach sa mbosca agus stop ansin ag an t-ógánach Kelly agus Ella Kelly glanta ach chomh fada le Brennan agus sin í Shauna Brennan ag tiomáint an ceann sin isteach sa mbosca agus coimhlint ansin sa mbosca ach seo linn Corbett. Emily Corbett ar ndóigh a bhí thar a bheith rathúil nuair a bhí sí i lár tíre 2 bhliain ó shin. Ach chomh fada le Plasko agus tá neart spás ar an gcliathán anseo ag Shauna Brennan. Ach téann Plasko ar taobh na láimhe deise ag Kelly Brennan. Kelly Brennan ag breathnú suas ag piocadh amach Róisín Molloy. Agus Áine O'Gorman. Tá sí ag déanamh jab ar Róisín Molloy, ar ndóigh Róisín Molloy an-fheiceálach i mbliana, go háirithe i comórtas na hEorpa. Bhí sí thar cionn in aghaidh Glasgow, in aghaidh Cardiff roinnt seachtainí ó shin nuair a ghnóthaigh cailíní Átha Luain 4-0 sa mbaile. Ar ndóigh ócáid stairiúil i bPáirc Lissywollen ach go deas anseo anois. Fiona Evans isteach sa mbosca, Fiona Owens isteach sa mbosca ach is dóigh liom go raibh sí ag iarraidh an ceann sin a thrasnú. Is dóigh go raibh sí ag iarraidh Anna Butler a bhaint amach, ach an iomarca cumhacht leis an gceann sin arís. Is deacair an ghaoth a thomhas agus siotaí gaoithe ag teacht agus ag imeacht go minic. Slevin, is breá léi an liathróid san aer agus cloigeann láidir taobh thiar den liathróid i gcónaí. Is go deas ag McNally ag aimsiú Izzy Groves. Groves anois le pas thar a bheith uaillmhianach. Ach Maddie Gibson, níl Maddie Gibson ag bogadh chomh maith agus a bhíonns go hiondúil. Ach arís caithfear moladh a thabhairt go Fiona Owens atá ag coinneáil súil ghéar uirthi. Anois Kelly, Ella Kelly go hálainn ar fad, Ella Kelly agus suas an líne ag iarraidh Corbett a aimsiú. Agus an cath isteach gnóite. Is dá n-éireodh le na Ruagairí cúl a aimsiú, tá mé ag ceapadh go mbeadh an-chluiche ann. Jamie Thompson, Thompson ag iarraidh Corbett a aimsiú, Corbett anois, tá sé ina rás, Kayleigh Shine! An-chosaint ag Kayleigh Shine sa chéad leath agus Kayleigh Shine arís le cosaint iontach ansin ag cur stop le Corbett agus suas an líne gnóite. Agus i ndáiríre, caithfear ardmholadh a thabhairt go Kayleigh Shine, cailín. Clann na nGael. Mar sin, 7 nóiméad nó mar sin caite, 7 nóiméad go leith caite sa dara leath. Corbett le láidreacht maith ach Kelly Brennan agus Brennan suas an líne. Agus níl aon duine ansin de chuid Átha Luain. Kelly, á go hálainn ag Ella Kelly, scil deas Izzy Groves ag cur greamú isteach. Ag iarraidh Butler a aimsiú ach liathróid fada agus Shauna Brennan go cliste. Cailín Baile Chláir na Gaillimhe, í féin agus Kate Slevin as Baile Chláir agus í sásta an ceann sin a scaoileadh amach ag Megan Plasko. McNally. Pas álainn ag McNally, scaoileadh le Shauna Brennan. Á, an greamú thíos fúinn! Agus an ceart a thabhairt go Shauna Brennan d'éirigh sí ach láidreacht iontach léirithe ansin ag Anna Butler. Cailín atá 17 mbliana d'aois. Bhí sí le painéal na hÉireann faoi 17 níos túisce i mbliana. Gibson, Jamie Thompson ag obair go dian. Slevin. Wesh. Wesh anois leis an ciotóg ag iarraidh Kelly Brennan a aimsiú. Kelly Brady mo leithscéal. Ach léite go maith ag Maria Reynolds. Seo linn. Seo linn Ella Kelly ach isteach sa mbosca. Plasko ag scaoileadh an ceann sin amach. Ach tá luas faoi Ella Kelly agus an-tuiscint. Tá Áine O'Gorman an-sásta cúlú agus tacú chun Ella Kelly a scaoileadh suas an cliathán. Wesh anois ag imirt an-mhaith i lár na páirce, ag cúlú is ag cosaint, ach go hálainn arís ag Brennan. Shauna Brennan, pas deas a scaoileadh le Kelly Brady. Brady a bhí rathúil leis an gcic éirice. Brady le luas, Brady isteach sa mbosca agus Maria Reynolds leis an cinneadh ciallmhar is dóigh. Ní raibh sí ag dul aon seans a thóigeáil agus an ceann sin curtha amach le haghaidh cic cúinne uimhir a dó den dara leath. Ach nuair a úsáideann mná Átha Luain na cliatháin. tá siad an-chontúirteach agus tá neart luas ag Kelly Brady. Agus seo linn Róisín Molloy. Arís go hiondúil, bíonn mná Bhaile Átha Luain, bíonn siad an-mhaith leis na leis an imirt cleachtaithe agus na ciceanna saor agus na ciceanna cúinne. Tá Natalie McNally tagtha isteach sa mbosca agus tá Gibson taobh amuigh den stua leathchiorclach in éineacht le Hannah Wesh. Seo linn Molloy mar sin. Molloy! Liathróid deas isteach sa mbosca! Ó, go hálainn ar fad! Ó! B'í Kate Slevin a bhí ansin leis an iarracht leis an cloigeann. Agus, bhuel, an mí-ádh b'fhéidir le Kate Slevin nach raibh an dara cúl faighte, rinne sí gach rud ceart. Greamú maith leis an liathróid, choinnigh sí an iarracht íseal ach oiread na fríde ar taobh na láimhe clé agus ar fóraoil. Níl mé cinnte an raibh ag Summer Lawless mórán faoin gceann sin. Ach is í an deis is fearr go dtí seo sa dara leath agus 10 nóiméad go leith caite. Izzy Groves. Agus Izzy Groves agus í ag imirt go maith tháinig sí isteach. Bheis! Hannah Besch! Cailín na Gearmáine atá thar a bheith aclaí agus leibhéal an-ard fuinnimh aici siúd. Ag cur an-iarracht isteach sa gcluiche seo, Izzy Groves agus an-phíosa imeartha sin ag cailíní Átha Luain ach beidh na Ruagairí sásta an ceann sin a fheiceáil ag dul amach thar an taobhlíne. Agus Aoife Brophy is dóigh liom. Buataisí dearga ar Aoife Brophy agus buataisí dearga ar Ellie Ella Kelly. Ach seo anois Maddie Gibson ach Fiona Owens go hálainn, go cliste siar agus an ceann sin glanta ag Summer Lawless. Ach arís, caithfear a rá, b'fhéidir, mí-ádh le Ruagairí na Seamróige mar bhí an ghaoth thar a bheith láidir sa chéad leath, a laghdaíonn seo don dara leath. Gibson leis an deasóg. Gibson ag iarraidh Shauna Brennan a phiocadh amach. Phioc sí amach Shauna Brennan ach ní raibh sí in ann an ceann sin a stiúradh isteach trasna sa bhosca. Rud gar don cúl báire. Agus seo linn anois Ella Kelly. Kelly suas an líne. An ceann sin scaoilte. Kaylee Shine an-chompordach mar a bhí ó thús an aicsin. Agus Slevin atá ag imirt go maith. Sin í Kate Slevin. Tá cailíní Átha Luain ag fás isteach sa cluiche anois agus tá siad thar a bheith feiceálach anseo sa dara leath. Bheis le liathróid álainn chomh fada le Shauna Brennan. Shauna Brennan leis an ciotóg. Ciotóg isteach sa mbosca. Liathróid iontach. Izzy Groves! Agus tá tá Róisín Molloy ansin ag titim agus ag titim siar. Ní raibh sí in ann teagmháil a dhéanamh leis an liathróid, an ceann sin imithe amach ar fóraoil. An liathróid caithfear a rá ar dtús ó Hannah Wesh, scaoileadh le Shauna Brennan, Shauna Brennan isteach sa mbosca, mí-ádh le Izzy Groves. B'fhéidir go raibh Izzy Groves agus Róisín Molloy ag tíocht salach ar a chéile. Ach Steph Zambra, tá mé ag ceapadh, buartha ar an taobhlíne agus an chéad athrú ag na Ruagairí agus Claire Marie O'Reilly. Tá sí ag tíocht isteach in áit Mia Dodd. Claire Marie O'Reilly, cailín sé bliana is fiche d'aois, mar sin roinnt taithí aici, scóráil sí cúl in aghaidh Port Láirge i mbabhta 10. Agus, bhuel, Mia Dodd, ní raibh sé ag oibriú amach di. Bhí Mia Dodd thar a bheith feiceálach nuair a bhí sí le Bohemians anuraidh. Agus mar sin, roinnt athrú agus rothlú ar siúl ag Steph Zambra, ag iarraidh na Ruagairí a shocrú. Bhuel, chaithfeadh muid a rá an lámh in uachtar ag seaimpíní na sraithe an bhliain seo caite, Baile Átha Luain, i láthair na huaire. Ach seo linn cailín atá ag imirt ar fheabhas, Fiona Owens. Fiona Owens ag dul chun cinn. Fiona Owens anois agus Butler agus oibríonn sé amach. Seilbh na liathróide fós ag na Ruagairí. Melissa O'Kane siar arís ag Anna Butler. Butler leis an ciotóg ag iarraidh Áine O'Gorman a bhaint amach. Smacht deas ag Áine O'Gorman. Thompson. Thompson tá domhain, caithfear a rá, le pas ag iarraidh Owens a aimsiú. Pas uaillmhianach ach an iomarca teanna cumhachta leis an ceann sin. Ach arís, cosaint mhaith. Tá mé ag breathnú siar, bhí Hannah Bheis théis cúlú. Kaylee Shine, Natalie McNally agus Slevin, Shauna Brennan, Kaylee Brennan, an-córas cosanta ag mná Átha Luain. Megan Plasko. Feicfidh muid anois cé chomh láidir is atá an ghaoth. Ag bualadh an ceann seo díreach isteach in aghaidh cóir na gaoithe. Agus sonc beag sa droim ar Gibson, go deimhin, an feadóg séidte ag Ryan Maher. Agus mar a dúirt mé sa chéad leath, an cluiche seo glan go maith, caithfear a rá. Aithne ag na mná seo ar a chéile, an mí-ádh le na Ruagairí nuair a ghéill siad an cic éirice sin go mall ag deireadh an chéad leatha. Agus greamú is dóigh scaoilte isteach uaidh Maria Reynolds ar Hannah Bheis. Agus Hannah Besh ag obair go dian lár báire ach anois an cic saor bronnta ar na Ruagairí agus Melissa O'Kane. Fágann sí an ceann sin anois ag Maria Reynolds. Reynolds ag breathnú suas agus gearr, cliste, Fiona Owens. Owens suas an líne agus an-chosaint ag Shauna Brennan. Ní raibh spás ansin ag Anna Butler. Shauna Brennan, sheas sí an fód agus gnóite ag Shauna Brennan. Agus na cúlaithe ag imirt ar fheabhas. Izzy Groves ach níor éirigh léi an ceann sin a ghnóthachtáil. Agus anois seo linn Melissa O'Kane, cailín Longfoirt. Melissa O'Kane, pas deas trasna, O'Gorman, Áine O'Gorman. Beirt, triúr ag coinneáil súil ar Áine O'Gorman, ar ais ag Melissa O'Kane. Ar ndóigh Scarlett Heron imithe chomh fada le Hibs, Albain. Bhuel, a leithéid de láidreacht ansin ag Kate Slevin. Gnóite! Ach láidir chomh maith céanna léiríonn sin ag Aoife Brophy. Agus, bhuel, an aicsean anseo, an cluiche ag oscailt suas agus na foirne seo, tá siad ag cruthú dianchoimhlint dhúinn. Agus pas álainn ag Gibson, Gibson ag Kelly Brady. Anois, seo linn Kelly Brady. Iar-imreoir Connecticut Blue Devils ag casadh isteach, ag breathnú taobh amháin agus ag dul an taobh eile. Izzy Groves! Ó, bhuel, bhí an smaoineamh go maith. Ach ní raibh Izzy Groves in ann an iarracht a choinneáil i dtreo na postaí. Chuile uair go bhfuil an liathróid ag Kelly Brady, tá rud eicínt dearfach ag tarlú. Agus 15 nóiméad caite anseo sa dara leath, 16 nóiméad go deimhin caite sa dara leath, agus na cuairteoirí chun cinn, 1-0. Mar sin, 9 nóiméad is 20 fágtha. Beidh John Sullivan agus Gordon Brett, beidh siad ag iarraidh an dara cúl sin a aimsiú, ar ndóigh, chun an brú a laghdú. I láthair na huaire, na Ruagairí go mór sa gceann seo fós. Ar ais ag Summer Lawless. Caith súil síos ar na bratachaí, tá an ghaoth sin laghdaithe anois go hiomlán. Arís bhí an ghaoth an-láidir sa chéad leath, cabhrú le Áth Luain agus Butler go hálainn, isteach ag cailín nua Claire Marie O'Reilly. Agus ag iarraidh Corbett a bhaint amach, ach arís tá an fód anseo thar cionn, thíos fúinn, tá sí tirim. Théis cluiche rugbaí anseo inné, bhí Cúige Laighean ag tabhairt aghaidh ar Cardiff i gcluiche dúshlánach agus suimiúil go leor Cardiff buacach 31-10, gan duine ar bith gur é a bhíonns ag breathnú ar na cluichí rugbaí. Ach tá an fód thar cionn agus go leor moladh ag dul do na cúramaí agus na feighlí a bhíonns ag tabhairt aire don pháirc. Fiú ag leath am bhí siad amuigh leis na pící agus iad ag feabhsú an fód. An-chic ag Plasko agus suas chomh fada le Kelly Brennan. Izzy Groves ag obair go dian ach bíonn caith isteach ag na Ruagairí agus tá Reynolds ag coinneáil súil ghéar ar Kelly Brady. Owens. Suas an líne. Corbett. Ah, McNally. An-mhaith ag McNally. Agus Slevin a bhí leis an greamú. Izzy Groves ag dul leathan. Róisín Molloy. Tá sé ina rás anois idir Róisín Molloy is an tÓgánach. Cliste uaidh Burke. Ah, imirt an-deas idir Burke agus Brophy. Ní hea, gabh mo leithscéal, Kelly agus Brophy. Agus Ella Kelly. Ach eh, Bhí líne ard ansin ag Áth Luain agus an ceann sin bailithe amach thar an taobhlíne. Agus 63 nóiméad caite agus níl deifir ar bith ar Kelly Brennan. Agus caith súil ansin ar John Sullivan agus tá sé glórach go maith, an fear nua. Is dóigh seachtain nó dhó ó shin níor cheap sé go mbeadh sé san áit atá sé anois. Iar-imreoir de chuid Shelbourne agus Dún Dealgan, John Sullivan. Bhí sé mar bainisteoir cúnta le Graham Kelly le DLR agus anois ar ndóigh go sealadach ó d'fhág Colin Fortune an deireadh seachtaine seo caite. Seo linn na Ruagairí agus Jamie Thompson agus O'Gorman le beagáinín spás. Agus scil deas ansin ag Melissa O'Kane. Agus anois Fiona Owens. Tá am ag Fiona Owens, bhfuil sí in ann ceann seo. Fiona Owens agus í ag brú chun cinn. Tabhairt aghaidh ar Brennan. Á, go hálainn ag Fiona Owens. Fiona Owens anois istigh sa mbosca. Trasnaithe, smachtaithe. Agus Kate Slevin. Tá Kate Slevin ag imirt ar fheabhas anseo sa dara leath. Bhí mé ag rá nach raibh sé i bhfad go bhfuil sí ar ais ag imirt sacair. Kelly Brennan ó taobh amháin na páirce. Tá an cluiche seo ag oscailt suas go mór. Kelly Brennan leis an ciotóg ach Is dóigh cois istigh ag Maria Reynolds, greamú tábhachtach. Agus an ceann sin bailithe siar ag Summer Lawless. Ach arís Kate Slevin. Leibhéal an-ard aclaíochta aici siúd. Agus mé cinnte go raibh bainistíocht Áth Luain an-sásta Kate Slevin a fheiceáil ag filleadh théis na dualgaisí peil Gaelach le Gaillimh ar an tsamhradh. Suimiúil go leor bhí sí ag imirt peil le Gaillimh le Kate Thompson a bhíonns ag imirt go mná na Gaillimhe. Seo linn na Ruagairí. Pas leathan ach ró-uaillmhianach. Ella Kelly, tá sí sciobtha ach níl sí chomh sciobtha sin. Agus go bhí Melissa O'Kane a chuir an ceann sin amach. Agus Izzy Groves. Groves agus amach ar an taobhlíne. Agus ar ndóigh, sin an chéad bhliain ag Groves. Sé bliana is fiche d'aois tá sí. Scór sí 2 cúl sa cupán níos túisce i mbliana in aghaidh Tír an Iúir. Ar ndóigh cailín a tháinig ó na London Lionesses mar a deirim. Agus ar ndóigh tháinig Ruesha Littlejohn ó London Lionesses níos túisce i mbliana ar feadh 3 mhí le na Ruagairí agus tá sí imithe anonn arís. Mar sin cúpla buille mór faighte ag na Ruagairí leithéidí Scarlett Herron imithe agus anois agus Ruesha Littlejohn. Ach seo linn O'Kane. Ah, Hannah Vesh le an-ghreim ó gabhair go dtí an Hannah Vesh. Hannah Vesh, tá sí ag imirt ar fheabhas. Anois brú anseo ar Brophy, Brophy cinneadh ciallmhar siar ag Lawless, Lawless imeachtaí go deas ag Reynolds. Anois tá Maddie Gibson ag cur brú. Agus 66 nóiméad caite. Siar ag Reynolds. Tá neart spás ag Fiona Owens thíos fúm anseo ar an gcliathán agus í ag impí agus ag screadaíl ach suas an cliathán ar chlé. Agus bhuel, ní raibh mórán de dheis ansin ag Ella Kelly. Kelly Brady ag breathnú suas agus, bhuel, bhí Róisín Molloy ar fáil ach níor éirigh le Róisín Molloy a bhaint amach. Agus an ceann sin faighte thiar ag Kaylee Shine agus Emily Corbett ag Áine O'Gorman. O'Gorman anois leis an ciotóg. Isteach sa mbosca! Léite ag McNally. Ah, an-mhaith ag McNally! Botún agus b'annamh le mná Átha Luain botún mar sin a dhéanamh sa gcosaint. Ach siar anois Shine leis an modh díreach. Agus anois, suas ag Brady. Breathnaigh sin ag Brady. Smachtú an liathróid go hálainn. Slevin. Kate Slevin leis an modh díreach agus ah, an liathróid, a leithéid de liathróid ag Maddie Gibson. Maddie Gibson anois suas ina aghaidh siúd tá Fiona Owens. Gibson ag iarraidh pas cliste a bhualadh tríd ach Fiona Owens an-chosaint ach an cath isteach géillte aici agus tá an réiteoir ag rá cuir síos an liathróid le bhur dtoil. Tá an cath isteach ag Shauna Brennan. Izzy Groves, glaoch maith luath tugtha. Groves! Bhuel, bhí i bhfad níos mó am aici, cheapfainn, ná mar a cheap sí. Agus an ceann sin buailte amach glan agus Summer Lawless agus 3 nóiméad is 20 nó mar sin fágtha gnáth-am. Is ní mór an deiseanna atá faighte ag na Ruagairí anseo sa dara leath. Summer Lawless, íseal, cliste, gearr. Glaoch faighte is dóigh uaidh O'Gorman, Áine O'Gorman agus, oh, bhuel, b'annamh le Áine O'Gorman agus an cath isteach gnóite. Cheap go raibh sí ag iarraidh Brophy a phiocadh amach. Beagáinín de mhíthuiscint. Seo linn Kelly Brennan. Ach Brennan, ní raibh an iarracht sin thar mholadh beirte agus tá mé ag ceapadh go bhfuil Steph Zambra réidh chun an dara athrú a dhéanamh. Agus Melissa O'Kane ag fágáil na páirce agus Katie O'Reilly ag tíocht isteach. Is cosúil go mbeidh Katie O'Reilly ag dul isteach ar an gcliathán ar chlé. Mar sin, roinnt rothlú ar siúl go deimhin agus feicim Áine O'Gorman anois ag teacht isteach lár báire. Agus, ar ndóigh, is breá le Áine O'Gorman a bheith sa lár agus bíonn sí lárnach go hiondúil do na Ruagairí gach deireadh seachtaine. Mar sin, ba cheart go bhfeilfeadh sé sin cailín Chill Mhantáin, 9 gcúl faighte aici i mbliana. Ach, ar ndóigh, Áine O'Gorman, 36 bliain d'aois tá sí anois agus an mbeidh sé sna cosa aici a bheith suas síos na páirce? Beidh le feiceáil. Nóiméad is 20 fágtha. Hannah Vesh. Cailín na Gearmáine ag scaoileadh le Shauna Brennan. Anois Shauna Brennan. Shauna Brennan. Ah, go hálainn. Coisíocht iontach ag Brennan. Coisíocht álainn leis an deasóg! Ó, bhuel! Summer Lawless. Scaoil sí leis an gceann sin. go muiníneach ach bhí sé i bhfad níos gaire ná mar a cheap sí, is dóigh liom. Ní raibh ann ach orlach nó dhó ar taobh na láimhe clé agus ar fóraoil. Ach sin muinín ag Summer Lawless, bean a rinne sábháil an-mhaith sa chéad leath uaidh Alexis Strickland agus Alexis Strickland imithe ó shoin. Ó, coimhlint san aer! Bhreathnaigh sé sin contúirteach agus Slevin agus tá an réiteoir anseo ag rá go bhfuil an síntán ag teastáil ach Slevin, mar a chonaic muid sa sraith is dóigh coicís nó 3 seachtaine ó shoin, tháinig sí isteach in aghaidh Shelbourne, fuair sí buille ard sa straois agus bhí gach duine ag ceapadh go raibh gortú mór curtha as go Slevin ach tá mé ag rá leat, tá Kate Slevin thar a bheith cróga agus láidir agus tá sí ar ais ar na cosa arís agus réitithe le dul ar aghaidh agus an réiteoir Ryan Maher sásta an ceann seo a chaitheamh ar ais ag Thompson, Jamie Thompson agus anois Jamie Thompson, bhuel, pas buailte ach míthuiscint agus díomá ar Jamie Thompson agus an cosúil go bhfuil frustrachas ag méadú. Seo linn Megan Plaskow. Agus mar a bhí Summer Lawless b'fhéidir sa chéad leath, ag meilt san am sa bheagán. Agus arís cor na gaoithe laghdaithe agus coinníollacha anois thar barr. Aimsir dochreidte is dóigh i ndáiríre thar a bheith gruama scamallach ag an tús agus gaofar ach tá sé ar nós lá samhraidh anois i Staid Thamhlachta. Gibson! Greamú tábhachtach uirthi siúd. An-mhaith arís uaidh Owens. Fiona Owens ag déanamh thar cionn caithfear a rá mar lánchúlaí ar dheis agus an-imirt ag Butler. Emily Corbett. Emily á bhí tarraingíodh siar sa bheagán ansin ar Emily Corbett cheap mé Natalie McNally. Ní fhaca an réiteoir é. Agus an-mhaith uaidh Reynolds ag cur stop le Brady. Ach anois seo linn Slevin. Agus Slevin moilliú síos cúrsaí chomh fada le Shine. Ar ais ag Slevin. Slevin anois leis an liathróid tríd. An-deas. Kelly Brady. Kelly Brady agus Aoife Brophy ag coinneáil súil uirthi agus barr tuisle bainte as Kelly Brady. I mo thuairim féin, dá mbeadh gur cic saor a bhí ansin. Ach ní raibh an réiteoir ag cur mórán suim ann. Agus an caith isteach gnóite. Agus bhí Aoife Brophy agus Ella Kelly is dóigh liom coinneáil súil ghéar orthu. Agus muid ag druidim le nóiméad uimhir a 72. ar an clog anseo thíos fúm. Slevin. Agus siar. Brady anois arís. Go deas ag Groves. Groves! Oh, Groves leis an liathróid. Maddie Gibson! Maddie Gibson leis an ciotóg! Oh! Maddie Gibson! Ní mórán den seilbh a chonaic sí nó a fuair sí ach liathróid buailte tríd uaidh Izzy Groves. Botún beag, b'fhéidir, uaidh an lánchúlaí Fiona Owens. Ní raibh sí in ann an ceann sin a stopadh. Scaoil sí leis an iarracht, bhí cumhacht leis an liathróid, ní raibh Summer Lawless in ann an ceann sin a stopadh agus, bhuel, cailíní Baile Átha Luain anois, tá siad sna flaithis! Tá siad 2-0 chun cinn! Agus, bhuel, Kelly Brady sa chéad leath, ag deireadh an chéad leath, fuair sí cúl uimhir 17 den séasúr. Sin é cúl uimhir 9 ag Maddie Gibson i ngach comórtas. Ar ndóigh, cailín atá. Mar chaiptín chomh maith céanna i mbliana, fuair sí cúl in aghaidh Red Star Belgrade sa Eoraip le deireanaí. Níl sí ag aimsiú na cúil chomh minic céanna sa sraith i mbliana ach is minic é ráite ní fhéadfaidh tú seans a thabhairt go Maddie Gibson mar sin tá a fhios aici cá bhfuil na postaí. Mí-ádh b'fhéidir le Summer Lawless. Bhí an iomarca cumhacht leis an iarracht agus anois, bhuel, sliabh le dreapadh is dóigh ag an foireann baile ag na Ruagairí. Agus tá siad ag rith amach as am, an clog ina n-aghaidh. Thart ar 16 nóiméad go leith acu chun tarrtháil a dhéanamh air seo. Cailíní Átha Luain, tá cois amháin acu sa gcluiche ceannais arís ar an naoú lá déag de mhí Dheireadh Fómhair don ceathrú bliain as a chéile. An 3 cluiche ceannais deireanach imrithe idir Shelbourne agus mná Átha Luain. Ar ndóigh. Chaill siad 6-1 anuraidh agus bhí siad thar a bheith díomách faoi sin agus focla b'fhéidir idir Izzy Groves agus Fiona Holmes thíos fúm agus an-réiteoireacht ag Ryan Maher ag cur stop leis an seafóid agus ag rá cluiche glan go dtí seo agus níl aon fáilte roimh clabaireacht den chaoi sin. An-deas ag an cailín nua agus sin í Katie O'Reilly, an chéad seilbh aici. Áine O'Gorman ag obair go dian ach Róisín Molloy féin ag obair agus tá Kelly Shine anois ag dul ar ruathar. An bhfuil sí in ann Kelly Shine a aimsiú? Tá sí ag déanamh iarracht Shine a aimsiú ach Brophy thiar ansin ag imirt go maith. Ach gnóite ar ais, pas scaoilte i lár báire. Seo linn Reilly agus Katie O'Reilly. Bhuel, ní raibh an pas ar bhualadh beirt agus siar chomh fada le Kaylee Shine. An smacht go deas ag Brophy agus suas an líne. Ach cuma compordach ar seaimpíní na sraithe seo caite sa dara leath agus iad ag cur isteach an-taispeántas anois. Ar ndóigh, ghnóthaigh siad sa bhliain 2023, chríochnaigh sé 2-2 théis gnáth am agus, bhuel, tá buille ansin san aer agus, bhuel, ní deas é sin a fheiceáil gan amhras. Shauna Brennan ag dul síos ach faraor, sí cailín na Ruagairí a tháinig is measa as an ceann sin ach ní bhreathnaíonn sé go maith. Shauna Brennan bocht thíos fúinn agus Anna Butler. Anna Butler an t-ógánach, imreoir na hÉireann faoi 17. Ach, bhuel, mar a bhí Slevin ar ais ar na cosa, tá Shauna Brennan ar ais ar na cosa. Tá cailíní na Gaillimhe cróga, ach bhí sé sin pianmhar. Agus, bhuel, John Sullivan is dóigh le súil amháin ar an cluiche i rith na seachtaine anois in aghaidh Glasgow ar an Céadaoin seo chugainn. Tá Isabel Ryan, cailín Uíbh Fhailí ag tíocht isteach in áit Róisín Molloy. Agus scíth maith, sos maith tuillte ag Róisín Molloy. Isabel Ryan, 19 mbliana d'aois, 2 cúl faighte aici féin i mbliana. Isabel Ryan ar ndóigh Laurie Ryan atá éirithe as. Ach go leor den aicsean feicthe ag Isabel Ryan níos túisce i mbliana. Agus tá neart luas ag Isabel Ryan. Ach Shauna Brennan in ann leanacht ar aghaidh agus thíos fúm díreach tá Hannah Butler. Agus tá mé ag ceapadh go mbeidh sí in ann leanacht ar aghaidh ach tá sí ar an taobhlíne go fóilleach. Kelly, cliste. Bheis agus, bhuel, don chéad uair inniu b'fhéidir, ní raibh an pas rathúil uaidh Hannah Wesche. Agus amach thar an taobhlíne agus anois caithfidh Shauna Brennan cúlú. Agus tá Corbett ag iarraidh luas a chur leis an gcluiche agus an ceart aici mar tá siad ag rith as am. 13 nóiméad go leith fágtha agus chomh fada le Kelly, Ella Kelly. Todhchaí geal os a comhair siúd ar an taispeántas seo anocht, inniu. Brady, smacht álainn ag Brady agus Reynolds ag coinneáil súil ghéar ar Kelly Brady ach feall déanta. Agus mar sin, breathnú thíos fúm, tá Maddie Gibson fós ar an bpáirc, tá Kelly Brady fós ar an bpáirc, Róisín Molloy anois théis imeacht. Is gan amhras beidh John Sullivan agus Gordon Brett, beidh siad ag iarraidh níos mó de sos agus b'fhéidir scíth a thabhairt do na mná. Ach seo linn Isabel Ryan! Á! Cneamú thar a bheith tábhachtach thiar ansin ag Brophy. Níl 'fhios a'm cén chaoi ar éirigh léi an liathróid a fháil ar an ócáid sin. Bhí Isabel Ryan ag ceapadh go raibh sí istigh. Go deas ó Isabel Ryan ag piocadh amach Slevin. Chomh fada le Hannah Bheis, Leathan, an-deas ar fad. Agus caithfidh muid a rá go bhfuil an-dara leath curtha le chéile anseo ag mná Bhaile Átha Luain. Go hálainn ar fad, Gibson, scaoileadh le Shauna Brennan. Ah, scil deas anseo ag Hannah Wesche. Hannah Wesche ag breathnú suas. Beirt ag coinneáil súil ar Shauna Brennan. Brennan leis an ciotóg! Bhí an smaoineamh go maith ach tá an cosaint go maith freisin. Agus Jamie Thompson. Ach Áine O'Gorman ag obair go dian ach bhí an iomarca teann leis an gceann sin siar go cúl báire Plasko. Megan Plasko idir dhá chomhairle agus an-deas ag Ella Ella Kelly. Ach á Hannah Wesche arís an-láidir i lár na páirce. Bean óg na Gearmáine ag imirt ar fheabhas. Agus seo linn Brady, Brady ag Slevin, Slevin leis an liathróid tríd, buailte, smaoineamh go maith ach an iomarca cumhacht leis an gceann sin. Ach tá siad ag iarraidh Isabel Ryan a aimsiú ó tháinig sí isteach. Agus ní droch-cailín ionadaí Isabel Ryan ag tíocht isteach ar an bpáirc. McNally faoin ceann sin. Á bhuel, brúite isteach uaidh Jamie Thompson, fuair sí réidh leis an gceann sin. Izzy Groves cinnte go raibh cic saor tuillte aici. Seo linn Gibson. Gibson ag éalú isteach. Gibson agus sleamhnú ansin agus an-tábhachtach uaidh Jamie Thompson go cróga. Gnóite ag Thompson. Seo linn Áine O'Gorman. Gorman ar cliathán taobh láimhe deise. Shauna Brennan ag coinneáil súil uirthi. Gorman ag Corbett. McNally le an-chosaint. Natalie McNally an-mhaith ar fad. Agus ar ais ag an tús ag O'Gorman. O'Gorman anois. Is glaoch maith faighte uaidh Owens. Fiona Owens ach beagáinín de mhíthuiscint. Le ceart a thabhairt d'Emily Corbett. Tá sí ag triail. Tá sí ag rith. Ach gan amhras tá na cosa sin ag tuirsiú agus feicfidh muid an tríú athrú anois ag na Ruagairí. Agus tá go bhfuil Tá mé ag ceapadh go bhfuil Hannah Butler ag fágáil na páirce. Bhí mé ag rá nach bhféadfadh muid an iarracht a laghdú ach sin í cailín, sin í Della Cowper Gray atá théis tíocht isteach ar an bpáirc. Agus cailín eile a tháinig tríd an acadamh, 18 mbliana d'aois atá Della Cowper Gray. Agus deis faighte aici siúd, gan amhras, Steph Zambra, níl sé éasca. Níl sé i bhfad ó bhí sí féin ag imirt agus tháinig sí isteach níos túisce i mbliana in áit Collie O'Neill agus ar go leor bealaí tá sí ag cur foireann nua le chéile agus tá sí ag tabhairt seans do na hógánaigh. Ella Kelly aimsithe aici agus Anna Butler agus anois Della Cowper Gray. Sin na cailíní óga ag teacht tríd an acadamh ag fáil a deis. Jamie Thompson. Leathan. Pas deas an smaoineamh go maith ag iarraidh an t-ógánach sin a aimsiú. Ella Kelly, ah Ella Kelly go hiontach! Ella Kelly isteach sa mbosca agus oh an cúlú ag Slevin. Tá Kate Slevin ag imirt ar fheabhas. A leithéid de obair ansin agus cosaint ag Kate Slevin agus seo linn anois Áth Luain. Ah pasáil álainn anseo. Isabel Ryan, tá fuinneamh ag an cailín seo tháinig sí isteach. Tuiscint maith idir í féin agus Gibson. Gibson! Gibson, Maddie Gibson ag éalú isteach leis an gciotóg trasnaithe agus ar chuir an cúl báire crúb leis an gceann sin fós ag Hannah Vesh. Hannah Vesh isteach sa mbosca agus, bhuel, b'fhéidir míthuiscint faoi dheireadh thiar thall. Píosa álainn imeartha ansin idir Isabel Ryan agus Maddie Gibson agus, ó, iarracht ansin thar a bheith uaillmhianach uaidh Kate Slevin. Bhí mé ag rá go raibh Kate Slevin ag imirt ar fheabhas agus nár bhreá léi cúl a aimsiú. Ar ndóigh, níl aon chúl faighte fós ag Kate Slevin i mbliana agus níl sí i bhfad ar ais ag imirt. Sin an cailín nua, Bea Cowper Gray. Uimhir a 51 ar a droim. Is deacair na huimhreacha a fheiceáil. Cowper Gray ag éalú isteach ach tá Slevin chuile áit agus cúlú Gibson. Gibson ag iarraidh Izzy Groves a mhealladh ach Izzy Groves leis an feall agus focal na fainice anois ag tíocht uaidh Ryan Maher. Agus an bhfeicfidh muid cárta buí? Ní dóigh liom go bhfeicfidh muid cárta buí fós. Agus 8 nóiméad fágtha. Na Ruagairí, tá an imirt níos oscailte agus níos scaoilte. Tá siad ar thóir na cúl. Jamie Thompson. An mbeidh sí in ann liathróid maith a bhronnadh isteach sa mbosca? Tá gach duine seachas Aoife Brophy istigh sa mbosca, nó ar imeall an bhosca. Thompson! Ah, thíos faoi Shauna, ní hí ach Kaylee Shine. Seo linn Maddie Gibson, Maddie Gibson fós ag imeacht. Á, Maddie Gibson! Breathnaigh thíos fúinn, Kelly Brady, Kelly Brady! Tá Gibson cuartú an liathróid arís agus faighte, tá am aici anois. Maddie Gibson, bhfuil sí in ann casadh? Ní mórán den tseilbh atá feicthe ag Maddie Gibson ach aon tseilbh atá faighte aici, tá rud eicínt dearfa. Á! Sonc sa droim láidir agus an cinneadh ceart ansin ag an réiteoir Ryan Maher agus len cheart a thabhairt don réiteoir an-taispeántas aige siúd inniu. Agus Kelly Brady, sin anois taithí, taithí na blianta, Kelly Brady, Maddie Gibson, cic saor sa gcoirnéal. Agus an t-am fós ag ticeáil. Agus, bhuel, bhí mé ag rá go mbeadh, bhuel, tá cárta buí bronnta. Bhfuil cárta buí bronnta ar Maddie Gibson agus í ag fágáil na páirce? Tá sí ag tabhairt crios an chaiptín go Izzy Groves agus Maddie Gibson, tá sí ag dul fágáil na páirce ar an taobh seo. Tá sí féin ag rá go raibh sí soineanta. Agus b'fhéidir gur chuala an réiteoir, Maddie Gibson, ag rá rud eicínt nach raibh ró-dheas. Agus mar sin, cárta buí bronnta ar bhean Mheiriceá. Ach tá mé cinnte go mbeidh sí féin sásta go bhfuil scíth agus sos faighte aici agus súil amháin ar an aicsean i rith na seachtaine in aghaidh Glasgow. Uimhir a 18 is dóigh liom, tagtha, ní hí. Níl mé cinnte go baileach cé atá tagtha isteach ar an bpáirc. An-mhaith isteach sa mbosca ó Izzy Groves ach an iomarca tá, an iomarca cumhacht leis an gceann sin. Agus tá mé féin ag iarraidh breathnú cé tá istigh in áit Madison Gibson. Agus níl mé cinnte an í Hazel Donegan nó Aoife Murphy O'Connor, cailín an Tulach Mhór. Ar ndóigh cailín an Tulach Mhór fuair sí an cúl sa cluiche ceathrú ceannais in aghaidh Peamount. Agus bhuel, pas scaoilte agus Plasko, ní raibh sí ag dul sa seans. Amach thairis an taobhlíne agus beagáinín os cionn chúig nóiméad gnáth-am fágtha. Ach beidh am, roinnt am cúitimh gortaithe agus go leor cailíní ionaid ag tíocht isteach ar an bpáirc. Ach seo linn an cailín nua is dóigh, sin í Hazel Donegan, tá mé a cheapadh. Bhí, tá mé a cheapadh go bhí Hazel Donegan. Fuair sí cúl in aghaidh DLR Waves i mbabhta 5, siar chomh fada le babhta 5, mar sin roinnt rothlú ar siúl agus am ag cailíní nua. Hannah Vesh le greamú tábhachtach agus, á bhuel, an t-ádh b'fhéidir le Reynolds. Mhiossáil sí an chéad iarracht agus an ceann sin tíocht ón cúl báire anois ón réiteoir, mo leithscéal. Ach amach ansin ar an taobhlíne, Kelly Brennan, an-mhaith agus Isabel Ryan. Tá Isabel Ryan lán le rith ó tháinig sí isteach. Agus anois suas ag Donegan, Hazel Donegan, beidh sí in ann an ceann seo a smachtú. Ach déanta go maith ag Reynolds ach chomh fada le Hannah Wesh. Hannah Wesh go hálainn lár báire. Ag ceannacht am agus spás di féin siar ag Shauna Brennan. Brennan ag Wesh. Agus Wesh go cliste agus go cumasach siar ag Kaylee Shine. Shine suas agus ah go hálainn thíos fúm anseo Kelly Brady. Brady breathnú suas. Cén saghas rogha atá aici? Bhuel chuaigh sí in aghaidh na tráchta b'fhéidir agus an taobh mícheart. Fiona Owens a bhí seasta ansin. Izzy Groves. Difríocht caithfear a rá déanta ag Izzy Groves anseo sa dara leath. Ach cheithre nóiméad gnáth-am fágtha agus an ceann sin imithe siar ag an cúl báire. Plasko go cliste. Ag scaoileadh leis an gceann sin. Agus ar ndóigh, roimh an aicsean bhí mé ag rá, an foireann sa chéad áit sa sraith in aghaidh an foireann sa séú háit. Níl cluiche ar bith caillte cuimhnigh ag mná Áth Luain sa sraith i mbliana, cheithre cinn ar comhscór. 8 bua ag na Ruagairí i mbliana, ach faraor 7 cluiche caillte acu. Is mar sin 23, 27 pointe atá ag na Ruagairí sa sraith le hais ceathracha 3 ag mná Átha Luain. Agus beo ar TG4 ar an Satharn seo chugainn, beidh muid i lár tíre, beidh cailíní Átha Luain, beidh siad ag cur fáilte roimh DLR Waves agus an ceann sin beo mar a deirim ar TG4 ar an Satharn seo chugainn. Agus níos deireanaí ar ndóigh beidh ceann ollmhór i bPáirc Tolchan, beidh Shelbourne ag imirt Áth Luain. Ach seo linn Isabel Ryan, Isabel Ryan ag éalú isteach. Cailín uafáile, sábháil maith ag Summer Lawless sa chúl. An ceart a thabhairt do Isabel Ryan, choinnigh sí an iarracht íseal agus i dtreo na postaí ach ní den chéad uair inniu Summer Lawless le an-sábháil. Hannah Wesh, tá Hannah Wesh ag imirt ar fheabhas. Kelly Brady, Fiona Owens ag coinneáil súil ghéar uirthi siúd. Déanta go maith arís ag Fiona Owens, Fiona Owens agus Kelly Brady. Kelly Brady, ní thugann sí suas ariamh! 2 nóiméad go leith fágtha. Is mar a deirim, ar an seachtú lá is fiche beidh cailíní Átha Luain ag dul chomh fada le Shelbourne i Páirc Tolchan agus sin cluiche ollmhór. Ach tá lámh amháin ag mná Átha Luain. Sea, oh, Izzy Groves! Bhí an smaoineamh go maith. Bhreathnaigh sí suas, chonaic sí go raibh Summer Lawless, go raibh sí tagtha amach beagáinín rófhada ón líne. Ach ní bhfuair sí mórán airde as an gceann sin. Agus Kaylee Shine amach thairis an taobhlíne b'fhéidir, ach gnóite ar ais. Sin í cailín nó sin í Katie O'Reilly is dóigh liom uimhir 7, Shauna Brennan leis an modh díreach agus Áine O'Gorman. Seo linn anois Ella Kelly is dóigh liom agus O'Gorman ní thugann sí suas fós anois. Brady, tá go leor spás ag Kelly Brady. Brady breathnú suas, cén saghas rogha atá aige? Go hálainn ar fad ag Isabel Ryan. Isabel Ryan leis an chéad pas ag Donegan agus Summer Lawless suas thar a bheith sciobtha amach thairis an taobhlíne. Feilfidh sé sin go mór. Seaimpíní na sraithe an bhliain seo caite, cailíní Bhaile Átha Luain, agus mar a deirim, tá lámh amháin acu, nó cois amháin fiú amháin, sa chluiche ceannais a bheas ar an naoú lá déag de mhí Dheireadh Fómhair anseo agus beidh sé sin é féin beo ar TG4. Ar ndóigh, níl aon feadóg dheireanach séidte anseo nó tada cosúil leis ach tá mé a cheapadh go mbeidh mná Bhaile Átha Luain, go mbeidh siad ag tabhairt aghaidh ar Bohemians. Is Bohemians a bhí buacach inné, 2-0 in aghaidh Treaty sa chluiche ceannais den chéad uair ariamh. Ar ndóigh, an comórtas is dóigh is stairiúla i sacar mná na hÉireann, ag dul siar chomh fada leis an mbliain 1975, 1975. Luimneach buacach ar an ócáid sin agus breathnú ar liosta Dublin Castle le sé bhua sa gcomórtas idir 1976, 1986 agus an comórtas an FAI Cup gnóite 5 bliana as a chéile ag Ruagairí na Seamróige, mar a dúirt mé níos túisce inniu, idir na blianta 1997 agus 2001 agus, bhuel, Cailíní Bhaile Átha Luain agus iad ag cruthú stair i gcónaí. Bhí siad buacach den chéad uair riamh sa bhliain 2023. Beidh siad sa cluiche ceannais den cheathrú bhliain as a chéile agus ar ndóigh bhí siad buacach sa sraith den chéad uair riamh anuraidh. Agus tá 90 nóiméad caite, 4 nóiméad am cúiteamh gortaithe atá fógraithe. Mar sin tá 4 nóiméad ag na Ruagairí ach tá gach duine ag cosaint agus Hannah Wesh. Agus tá focal beag sa gcluais anseo a'm. Gradam tábhachtach le bronnadh, gradam laoch na himeartha, agus ní raibh sé éasca. Bhí cúpla taispeántas an-mhaith ar an dá thaobh gan amhras. Bhí muid an-tógtha le Ella Kelly sa chéad leath, an lánchúlaí ar chlé, an t-ógánach nua atá ag na Ruagairí. Summer Lawless í féin sa chúl, ach breathnaigh air sin mar iarracht agus mar ghreamú. Bhí Kayleigh Shine ar fheabhas sa chéad leath mar ceannaire i lár báire, ach ar an taispeántas sa dara leath, Tá muid ag bronnadh gradam Laoch na hImeartha ar Cailín Baile Chláir na Gaillimhe, sin í Kate Slevin. Kate Slevin atá ag filleadh théis samhradh gnóthach ag imirt peil Gaelach le Gaillimh. Bhí sí lárnach i gach rud dearfach a rinne cailíní Baile Átha Luain anseo sa dara leath agus an-taispeántas ag Kate Slevin agus é tuillte aici caithfear a rá. 22 bhliain d'aois atá sí anois. Ar ndóigh d'imir sí sacar le mná na Gaillimhe agus níl anseo Creid, níl imrithe aici ach 3 cluiche ó tháinig sí ar ais isteach sa bpainéal agus gan amhras tá áthas ar John Sullivan agus Gordon Britt leithéidí Kate Slevin a fheiceáil ag filleadh agus an-taispeántas i lár báire mar cheannaire san aer agus mar cheannaire ar an talamh. Is mar a deirim, sin í Kate Slevin, gradam Laoch na hImeartha bronnta uirthi siúd. Ach seo linn, an bhfuil deis amháin eile? ag na mná as lár tíre. Kelly Brady, Brady breathnú suas. Tá Brady an-mhaith sa dara leath chomh maith céanna. Izzy Groves, á go hálainn ag Izzy Groves! Á, an trasnán buailte! Donegan! Ó, Hazel Donegan! B'fhéidir go raibh an iomarca am aici, an cailín ionaid a tháinig isteach ach b'fhéidir focal faoi Izzy Groves roimhe sin. Thug sí faoi cúpla iarracht ó tháinig sí isteach. An trasnán buailte ag Izzy Groves. A leithéid de hiarracht agus mí-ádh le Hazel Donegan. Hazel Donegan, níl sí i bhfad ar an bpáirc. Thug sí faoin iarracht ach níor éirigh léi an iarracht a choinneáil síos. Mar sin, is dóigh, insíonn sé sin scéal an chluiche. Cailíní Bhaile Átha Luain, iad thar a bheith gairmiúil, proifisiúnta anseo sa dara leath. Sin an fáth go bhfuil siad mar seaimpíní. Níl cluiche ar bith caillte acu sa sraith i mbliana. Agus ar an taispeántas seo, beidh siad muiníneach chomh maith, go ciúin b'fhéidir muiníneach, agus iad ag cur fáilte roimh mná Glasgow ar an Céadaoin seo chugainn i Páirc Lissywollen. Agus gach duine anseo as TG4, guíonn muid chuile ádh agus dea-ghuí orthu i rith na seachtaine. Tá siad 3-0 do Thír ar ndóigh, ach tá neart tallann i measc painéal mná Bhaile Átha Luain. Agus greamú tábhachtach ansin agus greamú ollmhór ag na Ruagairí. Seo linn na Ruagairí. Ach tá an cic saor gnóite agus an réiteoir tá sé chun cárta buí a bhronnadh. Tá mé ag ceapadh an cárta buí ag dul go Hannah Vesh ar dtús ach anois Kayleigh Shine agus iontas na n-iontas ar Kayleigh Shine. Agus meapaim í Katie O'Reilly a ghnóthaigh an ceann sin ar ais ón uimhir 7 a tháinig isteach ach tá siad ag rith as am mar níl fágtha ach ceathracha soicind. Jamie Thompson, Jamie Thompson isteach sa mbosca, liathróid ard, Plasko leis an dorn agus, bhuel, ní raibh sí ag dul sa seans. Ní bheidh siad ag iarraidh, níl, níl géillte ag Megan Plasko ach 7 gcúl i mbliana sa sraith. Agus, bhuel, seilbh na liathróide ag na Ruagairí sna soicindí deireanacha. Agus seo linn anois Kelly Brady. Brady breathnú suas ach í ag taispeáint an iomarca den liathróid thíos fúm anseo go Aoife Brophy. Brophy teacht trasna agus isteach sa mbosca. Pas cliste ag iarraidh O'Reilly a bhaint amach. Katie O'Reilly téann sí chun talún. Kayleigh Shine mar dúirt mé cailín a bhí an-fheiceálach sa chéad leath. Cailín Clann na nGael agus an taobhlíne bainte amach ag Kayleigh Shine agus na barróga ag tíocht uaidh Kayleigh Shine agus Shauna Brennan na lámha in airde ó ó Áine O'Gorman agus nach deas é sin a fheiceáil ar ndóigh Áine O'Gorman a mbeidh cinnte agus na Ruagairí ag guí gach. Ádh agus dea-ghuí ar mná Baile Átha Luain agus cluiche ollmhór acu ar an Céadaoin seo chugainn. Iad sa mbaile, Páirc Lissywollen ag cur fáilte roimh mná Glasgow. Agus ar ndóigh, mar a dúirt mé, an Satharn seo chugainn, beidh muid beo chomh maith céanna, Páirc Lissywollen, mná Átha Luain, beidh siad ag cur fáilte roimh DLR Waves. Mar sin, clár ama thar a bheith gnóthach ag mná John Sullivan agus Gordon Brett. Ach iad thar a bheith feiceálach, go mór mór anseo sa dara leath, gan amhras iad tuirseach leis an clár iomlán atá acu ach an bua tuillte go huile is go hiomlán. Mná Baile Átha Luain ag dul isteach sa cluiche ceannais den Chorn FAI don ceathrú bliain as a chéile. Anseo Tamhlacht, Ruagairí na Seamróige 0, Baile Átha Luain 2.